Yie nyei maengc yie fungx bun Ziouv Yesu. Maiv gunv buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, yie dingc hnyouv zuov jienv Ziouv aengx njiec daaih. Yie ziouc duqv Ziouv dorh yie caux Ziouv yiem. Yie nyei Ziouv Yesu za'gengh longx haic. Laengz sieqv jienv gan yie taux baamh gen. Weic yie nyei zuiz caux meih nyei zuiz-ningc, cingx zuqc daic yiem jienv wuov ziepc nzaangc jaax. Yie laengz zingh Ziouv en Tin-Hungh nyei dorn. Yie njoux yie bun yie benx maaih ndaamv hnyouv. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuqc Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh, duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, benx longx haic nyei hnoi yaac haiz longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh ndau wuov fin-saeng, buangh lai yaac buangh mienh muoz yie naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laaix meih yiem longx nyei fai? Bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Zorqv yie oc, zorqv yie a'hneiv zipv fin-saeng oc, aengx bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, aengx buangh doic yiem naaiv lungh muonz, naaiv muonz oc, ih muonz doix zuqc 2 hlaax 26 oc. Fih hnangv nyei yie zorqv yie oc, yiem naaiv Zingh Maix zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz, gunv yiem Laauv deic nyei, Janx-Zei Guoqv nyei, Meiv Guoqv fai oc, yiem norm-norm dorngx Taiv Guoqv nyei, a'hneiv oc, a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Yiem naaiv lungh muonz, naaiv muonz nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei hoc-dauh se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz ih muonz mbuo caax bieqc caux yietc norm siang nyei hoc-dauh gorqv-kaeqv. Zeiz nyei laah, bieqc taux siang hoc-dauh zien-zien nor mv naaic siang lorqc, mv baac mbuo caax mingh dinh norm dorngx liuz ninh mbuo aengx nzuonx daaih dongh norm dorngx gapv-jaaix caux hmuangv doic. Zeiz nyei hnangv fin-saeng aqv. Zeiz nyei. Ok. Norm mienh muoz mbuo bieqc daaih da'yietv bun mbuo mv dungx la'kuqv oc, oix zatv fungx bun mbuo nyei doic, mbuo nyei jiu-baang doic, lengc jeiv maaih hmuangv doic wuov deix oc. Daanh sin mienh muangx duqv nyei gorqv-kaeqv. O, gunv binc muangx maah, fin-saeng mv dangv lorqc laah. Mv gunv gox lunx orqc, fu'jueiv, hmuangv doic, weic zuqc mbuo mv gunv mbuo maaih daanh sin, mv baac mbuo daaih maaih hmuangv doic, maaih die maaih maa, maaih muoz-doic orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv se benx yietc norm gapv-jaaix jangv nyei gorngv taux muoz-doic. Hnangv nor mienh muoz bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx bun mbuo orqc, jiu-baang doic chia sẻ orqc, chia sẻ gorqv-kaeqv, chia sẻ. Tengx jienv chia sẻ bun diex dauh orqc. Lengc jeiv nduov wuov mbuo nyei hmuangv doic lorqc, mbuo hmuangv doic nyei jauv la'haaix nor, haaix dauh dongh nduov wuov mbuo haiz gengh haiz longc jienv taux hmuangv doic jauv nyauv deix nor, gunv nzingc zatv fungx bun mbuo maah. Daaih fin-saeng mbuo maanc gorngv lorqc. Liuz fih hnangv nyei zatv fungx bun mienh muoz liuz yaac mv dungx la'kuqv oc. Ih hnoi hnamv daaih aav lamh dorng mbuo nyei naaiv norm hlaax hnamv nyei hlaax orqc, ih hnoi 26 aqv. Hnangv naaiv nor dorng naaiv norm hlaax dongh mbuo buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih nor, zatv deix mba'nziu bun doic oc. Orqc, zatv bun mba'nziu, zatv deix biangh bun doic yiem naaiv Valentine nyei hlaax, hnamv nyei hlaax orqc. Zatv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Yaac fih hnangv nyei oc, mv dungx la'kuqv oc. Fiev deix nzaangc daaih jiu tong deix doic orqc, nyanc hnyungv lai fai nyanc hnyungv kuv haic fai se mbuox deix yie mbuo yaac duqv nyei orqc, weic zuqc hitv jangx hnyouv sie orqc. Hnangv naaiv nor, zoux deix hnyouv gong-bou fai yiem haaix ndau mborqv deix nzaangc daaih mbuox orqc, mbuox yie mbuo oc, yaac mborqv deix nzaangc daaih mbuox mienh muoz yiem naaiv dienx taaih orqc, ga'kaeqv. Zeiz nyei. Jorm namx hnangv ndau mbuox deix maah, hnangv daaih Meiv Guoqv fin-saeng mbuo bun daaih mv deix douc qangx buatc ndau wuov sorngv njiec oc. Mbuonx, mbuo heuc mbuonx fai heuc sorngv naaiv? Heuc sorngv saah? Ndau wuov nyei sorngv, maaih sorngv njiec aqv. Maaih sorngv njiec, sorngv njiec. Ok, hnangv naaiv norm ziangh hoc mbuo ndaangc mbuo mingh buangh mienh muoz oc, mbuo bun ziangh hoc fin-saeng oc gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz mangc gaax maaih deix haaix nyungc jauv oix daaih taan deix bun mbuo muangx fai orqc. Hnangv ndorm yiem Meiv Guoqv mbuo mbung se lungh muonz zanc, hnangv jangx gorqv-kaeqv caux lai gorngv nor, mbuo nyei domh hoc-dauh se ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Nor mbuo duqv, yie dorh mbuo daaih caeqv mangc muonc nyei, mbuo jiez gorn gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix naaic maaih taux haaix nyungc, weic haaix diuc mbuo qiemx zuqc maaih gapv-jaaix. Maaih deix mienh mv nangc bieqc hnyouv taux gapv-jaaix joux waac, ninh mbuo bun fienx daaih naaic gapv-jaaix naaic haaix nyungc. Weic zuqc ninh mbuo mv duqv caux jienv mbuo yiem jiez gorn hoqc daaih liuz nor, ninh mbuo piatv, yie aengx porv mengh bun ninh mbuo. Liuz aeqv, mbuo mangc taux i hmuangv fai cai-doix nyei gapv-jaaix dorng mingh. Mbuo mangc taux domh mienh caux fu'jueiv nyei gapv-jaaix dorng mingh liuz aeqv, ih muonz mbuo aengx mangc taux hmuangv doic nyei gapv-jaaix. Mienh muoz-doic mv nangc bieqc hnyouv taux norm hoc-dauh, ndo wuov nyei la'nyauv nyei jauv naaic benx cuotv yiem ziex yiemc, benx cuotv yiem hmuangv doic ziex yiemc. Se gorngv mbuo ganh hnangv yie gorngv nor, mv gunv mbuo ganh nduqc dauh mv baac mbuo qiemx zuqc maaih gapv-jaaix nyei. Qiemx zuqc maaih gapv-jaaix hnangv haaix nor dorh mbuo ganh yiem horpc, simv baengc, simv ndo wuov kuonx hnyouv nyei sic, simv ziex nyungc dongh mv hoic zuqc mbuo. Liuz mbuo yietv caux jienv ganh dauh yiem nor, mbuo zuqc maaih horpc nyei bouc caux ganh dauh. Ih dorh mbuo yiem jiez gorn mangc Aa^ndam Haawaa nyei maengc. Tin-Hungh bun jienv gapv-jaaix ninh mbuo mv baac ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh nyei gapv-jaaix, zoux nyauv ninh mbuo, lunc ninh mbuo, liuz aeqv, zuiz bieqc baamh gen daaih nyauv mbuo lunc taux ih zanc. Naaiv wuov nyei gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix bun taux hmuangv doic. Da'faanh maaih hmuangv doic mbuo caux ganh dauh yiem, benx die benx maa, benx gorx benx youz, benx muoc benx nziex, benx nauz benx youz, mv deix naaic benx mbuo nyei hmuangv doic. Maaih deix mbuo aengx caux, aengx dorh jienv ndo wuov maaih mbuangz, maaih ong-buoc maa-buoc, ong-daa maa-diev, ziex yiemc, mv deix naaic benx hmuangv doic. Gorngv mbuo maiv maaih bouc juangc yiem, maiv maaih bouc simv doic nor, mbuo daaih maaih la'nyauv nyei jauv. Liuz yie cingx daaih njaaux mbuo taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix naaiv bun cuotv jangv gau. Ndo wuov nyei mbuo mv dungx dorh norm haaix dauh daaih longc duqv hei haic. Maaih la'nyauv nyei sic daaih buangh yie, yie daaih zuqc tengx ninh mbuo mangc gaax la'nyauv nyei jauv yiem haaix daaih, hnangv haaix nor cuotv daaih, weic haaix diuc daaih cuotv daaih. Gorngv mbuo ndo wuov longx-longx nyei zimh jienv corngh jienv daaih nor, mbuo maaih camv nyungc hoqc liuz aeqv, mbuo yietv hoqc dorng hoqc ziangx nor, mbuo yaac za'gengh fingv camv nyei. Mbuo bieqc norm hoc-dauh daaih ndo wuov nyei buatc mbuo nyei ndo wuov audience fai gan mbuo mangc mbuo nyei mienh mv nangc ndongc haaix jorm hnyouv, mv nangc camv ndongc zinh ndaangc mbuo cuotv jiez gorn wuov, gorngv taux hniev nyei hoc-dauh, beqv nyei hoc-dauh wuov nor, buatc mienh gauh jorm. Liuz mbuo yiem naaiv ziangh maengc nyei gapv-jaaix daaih lauh nyei, buatc maaih deix nziex haaix nangc doix hnyouv. Mv baac mv benx hnyouv dongh mbuo yiem njiec mv deix gunv hoqc. Mv deix jauv naaiv ndo wuov pou-tong nor, meih mbuo mv nangc maaih dorngx mingh hoqc yiem haaix lorqc. Liuz mienh daaih buangh yie la'nyauv nyei jauv, yie daaih tengx ninh mbuo zaah zaah zaah, maaih deix daaih tengx ninh mbuo zuqc mingh, meih dingc meih nyei gapv-jaaix yiem naaiv, wuov dauh dingc dauh gapv-jaaix yiem wuov, meih taaih ninh nyei, ninh taaih meih nyei. Liuz mbuo simv cuotv fin-saeng fin-saengx nyei jauv camv nyei, mv baac mbuo mv maaih. Liuz nor mbuo cingx daaih maaih la'nyauv nyei sic. Hnangv nor se gorngv deix ndo wuov kuinx deix dongh bieqc siang wuov deix caux yiem muangx loz wuov deix, mv dungx gorngv weic norm gapv-jaaix, ov, naaiv hungh hec haic, haiz gauh camv haic, haiz zaamv haic, mv maaih mueiz aqv. Baac zien-zien caux maaih camv nyei mbuo mv gaengh duqv hoqc ndo. Yie mbuox mbuo naaiv caux zeiz mv zeiz ndo nyei jauv, benx yiem benx hnangv. Fin-saeng gorngv taux hmuangv doic wuov joux waac, ndo wuov, wuov hnoi yie mbuo duqv caangh laangh taux deix hmuangv doic nyei jauv naaic, mingh zuqc haaix bung ndau mienh ndongc haaix camv nor. Ov, fin-saeng yie mbuo zueiz njiec gorngv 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 za'gengh haiz camv gorx ndo wuov, yiem die wuov bung, die aengx caux jienv die nyei die, die nyei gux mbuo bung, daan bung cuotv daaih ndaauv gorngv fuqv aengx zorngv taux ninh mbuo yiem m'sieqv dorn bung, m'sieqv dorn die maa wuov bung, aengx mingh ndaauv aengx caux ninh mbuo nyei dorc nyei gorx mbuo dorng jaa aengx mingh wuov bung, ov, se haiz lorz mv buatc waac heuc aqv, za'gengh nqa'haav ndaauv camv gorx. Za'gengh camv oc. Ok, hnangv nor hnamv daaih ih muonz mbuo oix daaih mangc gaax orqc, gorngv gapv-jaaix taux hmuangv doic hnangv haaix nor. Hnangv nor ndaangc mbuo oix mingh bun fin-saeng, buangh fin-saeng njaaux nyei jauv nor, mbuo buangh nor mienh muoz ga'naaiv, yie naaiv maaih mienh muoz bieqc daaih camv nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz naaiv dauh orqc, คุณแสนชัย ใหม่ชิด maaih yiem Janx-Laauv deic-bung oc, สบายดีบ่. Aengx caux jienv naaiv dauh orqc, Kim Zai Lin, ninh gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh oc nor orqc. Aengx caux jienv naaiv dauh Naaiv Dang, caux jienv naaiv dauh Jiem Li oc. Laengz zingh camv fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn nyei oc nor. Naaiv dauh gorx Jiem Li yaac gengh caux jienv mbuo zanc-zanc buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh orqc. Aengx caux jienv naaiv dauh Muangx Fuqv ศรีประพจน์ oc, wuonh zanc yaac duqv bieqc naaiv daaih. fungx jienv mba'nziu daaih bun mbiauz kaeqv oc, kaeqv aac. Laengz zingh laah, ndau wuov wuonh zanc fungx norm mba'nziu bun yie. Laengz zingh oc, wuonh zanc youz gengh benx yietc dauh youz hnamv haic youz yiem ndau haengh jiu-baang. Laah naaiv maaih dauh ndau wuov Ndau Waa Ndi มหาชัยทรัพย์ naaiv ninh gorngv ninh bun duqv dauh juv dorn daaih ndau wuov maaih jienv mba'nziu jienv nzuih baengx nyei laah. Aengx caux dauh ndau wuov Meix Sae Li oc, haiz ziex Meix Sae Li oc, deix yiem Meiv Guoqv lorqc. Mv dauh Zanc Cing Yaangh oc, maaih dauh heuc Zanc Cing Yaangh. Ndau wuov Feix Fin Dorc ndau wuov yiem Bang Maiv Naau oc, haiz ziex meih, ziex haiz ziex lorqc. Meix Zou oc, Bienh Meix Zou oc, ninh gorngv bun hnamv taux yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ninh gorngv hnamv daaih yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv ndau wuov dienx taaih naaiv oc. Laah liuz lakv ninh gorngv zorqv yie fin-saeng mbuo oc nor. Ninh gorngv dorh liuz lakv zorqv yie. Naaiv maaih deix haaix dauh fai? Aengx caux jienv a'jang gorqv-kaeqv gorngv doqc wuov dorc Meix Zou Paatv oc, dauh dorc mv baac yietc dauh dorc yiem Meiv Guoqv gengh zimh jienv caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv dienx taaih zanc-zanc oc, duqv buangh. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor caux jienv naaiv oc, ปวรัตน์ oc, caux jienv naaiv Banh Zanc Horc, Lo Catv oc, caux jienv Zunh Sing Yaangh oc, caux jienv naaiv deix Panh Dangc Tin, yiem Janx-Zei nyei mienh muoz camv nyei, caux jienv naaiv Cietv Sakc oc, Cietv Sakc Saeqv Deix yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh camv. Caux jienv naaiv dauh Tanh Pauv ninh gorngv, a'hneiv gau fin-saeng mbuo dauh dauh oc, zunh doz yiem naaiv dienx taaih yie mbuo yaac muangx jienv nyei oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, meih muangx mbuo oc kaeqv. Laah maaih dauh nor daaih yiem Laauh Guoqv lorqc, ninh gorngv ndau wuov zien-zien nor mbuo nzaangc nor mbuo doqc ninh gorngv เมียไซพัน hnangv daaih ninh mbuox daaih heuc Meix Saeqv Paanv beiv oc. Caux ndau wuov dorh ndaetc oc, a'ndaetc oc, a'ndaetc Saeqv Paanv yiem naaiv. Lauh deix duqv buatc dorh ndaetc naaiv naaiv longx nyei fai oc, longx fai, duqv wuonx dien daaih, se laengz zingh. Ninh caux dauh Faam Saeqv Jaaux oc, Faam Saeqv Jaaux, yie haaix ndorm bei Faam aac meih. Ninh caux dauh Kim Saeqv Deix daaih yiem Meiv Guoqv, ninh gorngv good morning nor, ninh gorngv lungh ndorm zorqv yie lungh ndorm zanc oc, bun mbuo dauh dauh nor, ninh gorngv laengz zingh. วัฒนา Saeqv Deix laah, วัฒนา Saeqv Deix ninh haaix ndorm? Daaih maac deix nyei, bungx meih mbuo laengz zingh jangx duqv, yie mv baac laengz zingh jangx duqv. Fiev deix mbuo yie mbuo yiem haaix oc? วัฒนา Saeqv Deix fai? Aeqv, zeiz nyei, วัฒนา Saeqv Deix laah. Caux jienv naaiv dauh oc, jangx gorqv-kaeqv doqc nyei fai เบญจมาศ เหลืองตรงกิจ ninh gorngv zorqv yie oc, caux Feix Zou oc, Laaix Linh Saeqv Gong oc, laengz caux jienv naaiv wuov Su Ndaa oc, Su Ndaa Saeqv Deix oc, yiem Lauv Sipc, Su Witv Saa yaac duqv bieqc naaiv daaih, ดาวใจ เจริญปรีดา นนท์ oc, caux jienv Yupv Pin oc, Yupv Pin Saeqv Paanv. Gorqv-kaeqv a'jang gorqv-kaeqv gorngv Faam naaiv yiem haaix? Faam yiem Laauh deic oc, yiem ไซยบุรี. Mba'hnoi ninh mbuo daaih daav nyaanh oc, daav nyaanh yiem wuov Mungv Naan deic oc. Mbuo duqv buangh ninh mbuo yaac dorh oc, Faam sienx liuz ninh mbuo ih zanc dorh jienv mba'hnoi ninh mbuo nyei hmuangv doic yietc zungv daaih taux yiem Mungv Naan oc, yiem i ziex hnyangx liuz ih zanc ninh mbuo suiv taux oc, nzuonx taux wuov ไซยบุรี. Jangx taux mbuo nyei oc, Faam aac, jangx taux mbuo nyei i dauh, meih nyei guaax sieqv, meih nyei guaax dorn oc, gengh jangx taux mbuo dih hnoi Tin-Hungh dorh jauv nor haih mingh buangh mbuo oc. Laaix nor maaih dauh วรรณิสา oc, ศรีโลเพียน daaih yiem Norway naaic mbeng hiuv jangx duqv loh. Ninh gorngv zorqv yie taux dauh dauh fin-saeng yaac dauh dauh mienh muoz yiem naaiv dienx taaih oc. Ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv nor. Laengz zingh haic. Aengx caux dauh cingx daaih yie buatc wuonh zanc naaic, ninh gorngv, o, gorqv-laai yiem naaiv haengh zorng, naaiv haengh nyei mbong oc, jangx taux meih caux mbuo yiem jiex domh mbong wuov. Yie zorqv ninh nyei fangx cuotv nqa'haav nyei, nqa'haav naaiv benx wuov naaiv haengh nyei mbong. O, ninh buatc, meih buatc norm mbong naaic haaix? O, yie zungv jangx duqv, meih jangx duqv longx lorqc, ninh jangx duqv naaiv haengh mbong. Nqa'haav laai, naaiv oc, maaih วรรณา caux jienv oc, bieqc naaiv daaih laengz zingh oc, laengz zingh sin dangc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh duqv gorngv meih mbuo nyei mbuox caux jienv น้ำใสใจจริง oc, dongh meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih, mv gunv yiem Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv fai oc, dongh duqv gorngv meih mbuo mbuox, mv duqv gorngv meih mbuo mbuox, yaac a'hneiv zipv mbuo oc. Dongh ih zanc ih muonz bieqc daaih muangx nyei fai nqa'haav nqaang aengx daaih mangc nyei, laengz zingh meih mbuo. Liuz setv mueiz oc, mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc dorh mbuo daux gaux. Lengc jeiv nyei kaav ih muonz haiz gorngv maaih deix mienh muoz ninh mbuo heuc daux gaux weic hnyouv nyei jauv nor. O laah, maaih dauh dorc meix oc, ndau wuov Zeux dorc meix Lo ninh gorngv, yie hiuv duqv ninh Facebook daaih nor heuc ninh gorngv, heuc daux gaux weic deix ninh mbuo i dauh oc, ninh mbuo naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo mingh caux ndau wuov guanh nor zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix haiz muangx muangx mingh muangx daaih daaih mv zienh aqv nor, ninh gorngv daaih mv zeiz aqv, daaih mingh zuqc jauv bungx jauv nor, ninh mbuo daaih nqaang nzuonx daaih. Ninh gorngv Mba'lingc fai? Yiem dong bung daaih nyei Mba'lingc. Daaih dong guanh beiv ninh gorngv, ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv. Ninh mbuo gorngv heuc tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux deix, weic zuqc maaih mienh mingh zuqc bung jauv maaih maaih camv laanh nyei nor, ninh mbuo mv baac caux jienv mingh gau, ninh mbuo daaih nqaang nzuonx daaih heuc tov daux gaux weic deix ninh mbuo. Nor mienh muoz jangx jienv oc, jangx jienv ninh mbuo njaaux oc, yiem dong bung daaih Mba'lingc nyei guanh fai dongh ninh gorngv njaaux gorngv Yesu daaih daaih yiem wuov Zong Guoqv daaih daaih, daaih da'nyeic nzunc nyei aengx benx m'sieqv dorn. Se gorngv meih mbuo haiz naaiv deix nor, meih mbuo gunv simv nqoi oc. Naaiv deix ninh mbuo benx jaav nyei guanh oc, mbuo zuqc simv nqoi naaiv deix yietc zungv oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor se jangx jienv oc. Hnangv nor juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc daux gaux weic naaiv deix mienh muoz bun ninh haih simv duqv naaiv deix yietc zungv nyei jaav nyei jauv oc. Korv-lienh haic ninh mbuo. Mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ih ndorm yiem Meiv Guoqv nyei, yiem camv norm guoqv nyei, caux jienv yiem ziex norm mba'hnoi cuotv nyei deic-bung se benx lungh muonz zanc. Zaangc Diex Tin-Hungh, mv gunv yie mbuo yiem zuqc lungh hnoi fai lungh muonz, yiem zuqc haaix norm cun haaix norm ciou, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ganh mbenc nyungc-nyungc, meih ganh goux gunv nyungc-nyungc, nyungc-nyungc yiem meih bun paaiv, nyungc-nyungc yiem meih hatc njiec, nyungc-nyungc yiem meih dingc daaih. Yie mbuo baamh mienh nyei maengc longx ciouv yaac yiem Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh, Ziouv Tin-Hungh ganh nyaangc, Ziouv Tin-Hungh ganh guangc bun yaac ceix bun. Ziouv aac, yie mbuo duqv buangh doic yiem ih muonz nyei ziangh hoc, yie mbuo haiz jaaix haic weic zuqc Ziouv Tin-Hungh dingc bun yie mbuo nyei hnoi-nyieqc jaaix haic. Ziouv Tin-Hungh nyei gong yaac jaaix. Ziouv Tin-Hungh yaac oix yie mbuo haih longc duqv horpc, yiem duqv horpc, benx bouc Ziouv Tin-Hungh maaih gapv-jaaix nyei baeqc fingx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo duqv haiz deix fienx gorngv maaih mienh camv nyei dongh wuov bieqc dorngc hnyouv, sienx dorngc, mingh gan dorngc dongh ninh mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih tiuv, daaih goiv, daaih nduov, maiv maaih gorn-ndoqv nyei mienh gengh gan dorngc camv haic. Ziouv yaac mbungh yie mbuo, Ging-Sou nyei waac mbungh yie mbuo 2000 lengh hnyangx, mbuox yie mbuo oix zuqc faix fim taux setv mueiz nyei ziangh hoc oix maaih jaav nyei njaaux, maaih jaav leiz cuotv camv jienv daaih. Ih zanc za'gengh buatc nqaengc haic aqv. Nduov zuqc ziex dauh mienh, lengc jeiv nyei yie mbuo Iu-Mienh duqv zuqc nduov camv haic. Maaih deix se duqv fingv taux buatc ninh mbuo nyei sienx fim jaav fai maiv doic nyei jauv, aengx duqv Ziouv Tin-Hungh nqamv ninh mbuo, aengx da'nqaang nzuonx daaih lorz buatc dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv, zeix nyungc-nyungc maanc muotc wuov dauh Ziouv, dongh zien wuov dauh Tin-Hungh, dongh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo dauh Tin-Hungh, maiv zeiz mingh sienx dorngc gan Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv fai baamh mienh fai fin-mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, o tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh fingv dauh dauh dongh zuqc nduov nyei mienh oc, bun ninh mbuo gaanv jienv fingv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, mv piatv qangx, maiv guangc ziangh hoc, maiv zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv, ndortv zinh ndortv nyaanh mingh zinh dorngc setv mueiz daaih, ziang naaic mv duqv njoux. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh mangc njiec, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zieqv duqv dauh dauh mienh nyei hnyouv, zieqv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei dorngx yiem Ziouv nyei zien leiz oc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Yie mbuo oix jiez gorn tov juix ih muonz nyei gong-bou bun Ziouv dorh jauv, bun Ziouv longc yie caux gorx-kaeqv caux laai benx Ziouv nyei bou, benx Ziouv nyei jaa-sic. Yie mbuo oix taan taux gapv-jaaix caux hmuangv doic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh njaaux yie mbuo yiem ih muonz nyei jauv-louc oc. Ceng meih taaih meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorx-kaeqv, bun gorx-kaeqv bun yie share dangh oc. Yie mbuo mv bung, jiez gorn namx haic. Wuov nyei, muangx duih sorng, kaeqv laai, yie norm jiez sin daaih mangc gengh ka'ndau, o, mbuo baeqc nyei, wuov, sorng, wuov nyei dimh buangv nzengc, cie mangc yaac mbuo baeqc nyei, wuov cie nyei setv zieqv mv nangc duqv. Gengh yietc muonz nor buatc duih camv deix nyei. Ok, mbuo borqv jienv mbuo hoqc taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Ov, yie tov zuiz, mv gaengh share. Maaih ziex nzunc yie, ih zanc ndau wuov njaaux sou camv nyei. Maaih ziex nzunc ndau wuov yie bungx nyei PowerPoint cuotv daaih yie buatc nyei, yie gorngv jienv mingh. Horqc saeng gorngv, Saeng aac, yie mbuo mv buatc niaa, meih ganh buatc hnangv. Maaih ziex nzunc horqc saeng zuqc mbuo mv douc ndau wuov gox jienv daaih nor, maaih yietc norm mungh ndongv nyei baengc, dongh wuov maiv haih dangx gorn. Ok, hnamv daaih meih mbuo se gorngv haaix dauh mv dungx butv mungh ndongv nyei baengc, mv dungx butv oc. Ndau wuov yie butv daaih lauh ndaauv aqv. Mbuo mangc taux ndau wuov nyei naaiv benx da'feix zaang, da'feix zaang yiem dongh yie fiev mv buonv sou gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Dorh mbuo mingh mangc taux ndau wuov gapv-jaaix caux hmuangv doic. Mv hiuv duqv gorngv maaih mbu'ziex nzunc mbuo buangh cingx daaih haih gorngv duqv ziangx naaiv zaang sou. Mv baac mbuo mangc taux gapv-jaaix caux hmuangv doic ndau wuov nyei ih muonz. Gorngv taux hmuangv doic, jangv nyei oc, ndau wuov maaih camv yiemc. Mbuo mv sienx Ziouv nyei ziangh hoc mbuo gapv hmuangv doic daaih mbuo maaih camv nyungc yietc nyeic fai camv nyungc ndau wuov leiz zaangc dorh mbuo. Liuz aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo yaac benx hmuangv doic. Sienx Tin-Hungh nyei hmuangv doic hinc nyei fangx zeiv gengh ganh nyungc nyei. Hmuangv doic mbuo maaih ndau wuov ziex yiemc. Hmuangv doic mv norm eix leiz, mouz laanh mienh oix zuqc bieqc hnyouv. Mbuo yie dorh gauh camv se dorh ninh mbuo mv gaengh dorng jaa nyei mienh ndaangc ninh mbuo oix dorng jaa nor tengx ninh mbuo bieqc hnyouv taux cai-doix, dorng jaa nyei yietc nyeic, dorng jaa nyei mou zeiv. Daan gorngv taux dorng jaa nyei yietc nyeic caux mou zeiv naaic zungv oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei cingx daaih haih gorngv duqv jangv, gorngv duqv toux. Liuz aeqv, se gorngv dorng jienv jaa maaih hmuangv doic nor, yaac oix zuqc gorngv taux hmuangv doic. Hmuangv doic maaih ziex yiemc, maaih ziex nzangh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei hmuangv doic naaic horpc zuqc hinc haaix nyungc fangx zeiv, horpc zuqc ndau wuov nyei longc haaix nyungc mou zeiv dorh mbuo, yaac oix zuqc ndau wuov tengx ninh mbuo bieqc hnyouv taux naaic, ndaangc ninh mbuo haih gapv doic dingc hnyouv benx cai-doix, ceix jaa mingh wuov ndaangc hingv. Se gorngv mbuo mangc taux hmuangv doic se benx yietc norm domh fangx zeiv, benx yietc norm domh fangx bun taux mbuo baamh mienh. Mbuo mangc saeng-kuv hieh zoih yaac maaih hmuangv doic. Saeng-kuv hieh zoih nyei hmuangv doic naaic mbuo mangc maaih ziex yiemc. Yie a'hnoi hmuangx ndau wuov buatc Janx ninh mbuo zoux duqv mingh ziux, mingh ziux norqc, mingh ziux yietc nyungc norqc. Dongh faix nyei ziangh hoc ndau wuov norqc maa ndau wuov nyei ndauc jaux daaih buoqc jaux zunx mingh ndaam gaeng daaih uix norqc dorn taux norqc dorn hlo. Liuz nqa'haav norqc maa gox nzengc aqv, njuonv njuonv nyei, ndau wuov mv maaih qaqv mingh lorz gaeng nyanc, mv maaih qaqv ndaix aqv, ndau wuov nyei yiem haaix za'naaic yiem dingh dingc wuov hnangv, mv baac corc zeiz maaih maengc nyei. Liuz aqv, ninh nyei dorn, ziex norm dorn, norqc dorn, norqc fun, norqc faqv, mbuo mv hiuv. Mv baac dongh ninh mbuo naaic setv mingh ndaam gaeng daaih bun norm norqc gox haic nyei norqc nyanc. Ninh kungx maaih qaqv morngx nzuih bun ninh nyei dorn fai ndau wuov fu'jueiv fai ndau wuov ganh norm norqc mingh lorz duqv gaeng daaih bun ninh nyanc. Hnangv nor mbuo mangc taux ndau wuov saeng-kuv hieh zoih yaac maaih hmuangv doic longc jienv nyei jauv. Aengx mangc taux se gorngv mbuo zinh mangc deix mbuo mingh zaah lungh ndiev, youh lungh ndiev nyei jauv dongh ziux mangc hieh zoih jienv nyei nda'maauh. Nda'maauh naaic ninh mbuo funx ninh mbuo nyei hmuangv doic naaic jienv gau. Ndau wuov nyei se gorngv ganh dauh nda'maauh ndoqc la'guaih yangh jauv jiex taux yietc guanh ndau wuov nyei nda'maauh nyei hmuangv doic, dongh mv zeiz ninh mbuo benx ninh mbuo hmuangv doic wuov, ninh mbuo gengh haih gaeng jienv dongh ninh mbuo ganh naaic nda'maauh ganh aqv, mv baac ninh mbuo haih ngaatc duqv daic nyei. Ninh mbuo weic zuqc meih mv zeiz yie mbuo nyei hmuangv doic, meih maiv horpc zuqc daaih caux yie mbuo yiem naaiv. Meih daaih caux yie mbuo yiem naaiv nor, aav dangh meih ndau wuov nyei caangv yie mbuo nyei orv, maaih ndau wuov nyei njaih maaih haaix nyungc dongh wuov liouh bun yie mbuo ganh wuov, meih daaih caux yie mbuo yiem naaiv nor, deix meih caangv yie mbuo nyei orv nyanc. Hnangv naaic ninh mbuo zungv gaeng jienv ngaatc. Mbuo mangc taux saeng-kuv hieh zoih zungv maaih gapv-jaaix bun ninh mbuo ganh nyei. Ninh mbuo goux ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo siev maengc weic ninh mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo aengx mangc taux ninh mbuo mingh zaah mangc mbing. Mbing yaac maaih ziex setv mbing, maaih ndau wuov dueiv ndaauv dueiv nangv, maaih ndau wuov ninh nyei setv hmien mueic, mbing-baa ziex norm dorngx, maaih deix mv fih hnangv. Mbing yaac fih hnangv nyei, benx mbing guanh benx hmuangv doic. Ninh mbuo gengh goux ninh mbuo nyei hmuangv doic, goux ninh mbuo nyei guanh. Ganh dauh mbing lorngh dorngc jiex, ganh guanh lorngh dorngc jiex ninh mbuo nyei mbong, caux ninh mbuo caangv biouv nyanc, ninh mbuo zungv oix zuqc borngz, borngz taux ndau wuov hingh wuov deix. Gorngv borngz mv hingh wuov deix, wuov deix yaac haih ngaatc daic ninh mbuo, haih borngz hingh ninh mbuo. Hnangv nor mbuo mangc yiem seix zaangc maaih Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv naaic maaih hmuangv doic, yaac maaih gapv-jaaix nyei. Mbuo ganh baamh mienh maiv fingx deix, maiv fingx taux ndau wuov maaih yietc nyeic ziux goux mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv. Daaih maaih deix mbuo za'naaic lorpc zorpc haic, zoux daaih mv maaih cing, mv cing mv coqv nyei zoux la'nyauv mbuo. Hmuangv doic se maaih jangv haic oc. Hnangv cing-jang yie duqv gorngv deix nor, mbuo mouz laanh mienh, mbuo maaih maengc cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev se Tin-Hungh nyei en bun mbuo haih duqv, mbuo nyei domh mienh diex maac haih duqv nziaamv-saqv puix horpc liuz, haih maaih mbuo daaih yiem maa nyei ga'sie yungz mbuo cuotv daaih. Mbuo ndongc haaix daaih maaih die maaih maa, mbuo weic maaih ong maaih gux cingx daaih maaih mbuo nyei die mbuo nyei maa. Maaih deix ndau wuov domh mienh caux fu'jueiv ganh yiem, maaih deix zuqc caux jienv ong gux juangc biauv yiem. Yiem deix mbuo juangc biauv mienh ndongc haaix camv, ndongc haaix zoqc. Mbuo maaih deix maaih fu'jueiv camv, mbuo maaih gorx, maaih youz, maaih dorc, maaih muoc, maaih nziex, maaih nauz, maaih fun, maaih faqv, juangc jienv yiem. Mv baac ih jaax hnoi hnamv daaih mingh mv duqv ndongc naaic go aqv. Se daaih domh mienh caux fu'jueiv nziex norm baav hmuangv doic maaih gu'nguaaz-fun caux jienv yiem. Mv baac ninh mbuo ih jaax hnoi nyei mienh hnyouv gauh lengc deix. Gauh lengc deix ninh mbuo yietv dorng jaa daaih nor, ninh mbuo oix maaih ninh mbuo ganh nyei lengc jeiv nyei dorngx, lengc jeiv nyei qongx, oix bun ninh mbuo ganh maaih banh zeic mingh dorng jaa fai ganh zeic zoux banh zeic nyei jauv. Ninh mbuo mv nangc oix caux domh mienh diex maac yiem. Za'gengh jomc kouv nyei ziangh hoc nor, qiemx zuqc bangc domh mienh diex maac nziex ninh mbuo. Mv baac se gorngv ninh mbuo ganh haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, ninh mbuo ganh haih yiem duqv jiex nor, gauh camv ih jaax hnoi nyei fu'jueiv dorng jaa daaih ninh mbuo oix ganh ca'lengc yiem, maiv nangc oix juangc caux domh mienh. Weic zuqc juangc caux domh mienh, yaac domh mienh maaih leiz bun ninh mbuo, domh mienh maaih gapv-jaaix bun ninh mbuo, maaih deix domh mienh ba'laqc la'nyauv haic bun ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo maiv haih duqv benx bungx nqoi nor, ninh mbuo ginv cuotv mingh ganh yiem gauh camv jiex caux jienv domh mienh juangc biauv yiem. Liuz aeqv, mbuo yaac aengx maaih maa-buoc ong-buoc. Se gorngv benx meih benx mbuangz, meih bieqc daaih meih yaac oix zuqc maaih gapv-jaaix caux ong-buoc maa-buoc. Mbuo gorngv taux jiex daaih maaih camv nyungc, se gorngv ong-buoc maa-buoc la'nyauv, maaih ziex nyungc ziex nyungc gapv-jaaix, oix zuqc zoux naaiv zoux wuov, maiv dungx zoux naaiv, maiv dungx zoux wuov, oix zuqc mingh naaiv mingh wuov, maiv dungx mingh naaiv, maiv dungx mingh wuov, da'naaiv yietc zungv benx gapv-jaaix nzengc. Mbuo mv jangx taux mv joux waac, yiem mbuo jiez gorn hoqc taux mv buonv sou, mbuo maaih deix jiez gorn hoqc siang-waac gorngv gapv-jaaix. Liuz yie dorh mbuo daaih mangc muonc camv jienv camv jienv mingh. Liuz mbuo cingx daaih haiz mv joux waac, diex hnoi nqa'haav hingv mbuo haih maaih deix jiez gorn longc mv joux waac yiem mbuo wuov hmuangv doic gu'nyuoz. Zunh doz mienh haih dorh mingh longc njaaux yiem jiu-baang taux ndau wuov hmuangv doic nyei jauv. Mbuo ndau wuov nyei se gorngv benx zoux laangh nyei mienh, zoux laangh nyei mienh mbuo yaac maaih deix dingc ziangx, oix zuqc zoux laangh mbu'ziex hnyangx, cingx daaih haih bietv duqv ndau wuov meih nyei auv nyei leiz-ging ziangx. Yie nyei diex fai nyei die, ninh benx jomc nyei mienh, nyei ong-gux mbuo nzuonx seix nziouv liuz aeqv, ninh za'naaic lorngh dorngc nyei gan jienv ninh nyei dorc hlo daaih. Gorngv taux yie ong-zeiv nyei maengc nor haiz korv-lienh ninh nyei. Ziex nzunc ninh gorngv taux, nyei maa mv yiem aqv, mv baac yie nyei die corc yiem nyei. Gorngv taux ninh mingh lorz nyanc lorz hopv, maaih deix mingh zunc orv buonv norqc mingh gau hmuangx nziemx nzengc, zuov norqc faaux biormh. Liuz aeqv, buonv duqv norqc daaih yaac mangc mv buatc jauv nzuonx aqv, ba'laqc hmuangx cun-mingh maiv hmuangx nyei, mv maaih dangx mv maaih douz. Bueix ga'ndiev ndiangx-gorn ndiev yaac gamh nziex nda'maauh. Yie mbuo deic-bung naaic maaih nda'maauh camv. Yietc hnyangx yietc hnyangx naaic nda'maauh ngaatc mienh camv dauh nyei. Hnangv naaic nor, ndau wuov ninh oix zuqc faaux gu'nguaaic ndiangx-dueiv mingh bueix, yiem gu'nguaaic ndiangx-dueiv zuov taux da'nyeic ndorm lungh njang, mangc duqv buatc jauv aeqv, aengx njiec ndau wuov nyei ndiangx daaih, daaih nzuonx biauv. Weic ninh domh mienh nzuonx seix nziouv nyei, ninh jomc daaih lorz buatc nyei maa liuz aeqv, mv maaih zinh nyaanh mingh gorngv yaac mv maaih leiz-ging, ninh laengz zoux laangh. Ninh laengz zoux laangh, laengz zoux 6 hnyangx laangh. 6 hnyangx laangh naaic benx ninh nyei gapv-jaaix. Yiem deix 6 hnyangx gu'nyuoz naaic, ninh benx zoux laangh nyei mienh, ninh nyei gapv-jaaix naaic zoqc haic aqv. Mbuo mingh bietv auv longc hnangv naaic, domh mienh diex maac, ong-daa maa-diev nyei gapv-jaaix ndongc haaix hlang, ndongc haaix nyauv, mbuo yaac maiv haih caux ninh mbuo nzaeng nzuih. Mbuo yaac maiv haih gorngv mbuo oix zoux fai maiv oix zoux. Mbuo nyei leiz gunv taux mbuo naaic zoqc mi'aqv. Leiz, ninh mbuo maaih leiz gauh camv. Hnangv nor, gapv-jaaix naaic dingc yiem ziex norm dorngx, benx cuotv yiem ziex norm dorngx bun taux ziex yiemc mienh, ziex laanh mienh. Se gorngv benx zoux mbuangz nyei mienh, mbuo duqv buatc jiex ih jaax hnoi maaih deix ong-buoc maa-buoc nyauv gau zoux bun mbuangz wuov dauh naaic kouv dingc aqv, maiv lamh dorngx kaux. Se gorngv nqox aengx mv ziangh horngh, nqox aengx maiv ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo nor, aengx gauh kouv jiex. Zoux mbuangz nyei mienh gapv-jaaix yaac maaih zoqc bun ninh mbuo. Ninh mbuo nyei leiz tengx ninh mbuo, caengx ninh mbuo naaic zoqc, pou-tong horpc zuqc maaih yuonh nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv yiem seix zaangc naaiv ninh maiv zeiz hnangv naaic. Weic hnangv nor yie cingx daaih gorngv taux mbuo loz-hnoi mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo benx ong-buoc maa-buoc, ong-daa maa-diev, mbuo benx laangh, benx mbuangz, benx weiv, benx nyaam, mbuo nyei gapv-jaaix bun doic naaic nziex ganh nyungc, ba'laqc hlang haic bun ganh dauh, ba'laqc aiv haic bun ganh dauh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh bun mbuo mouz laanh mienh yiem Tin-Hungh bungx nqoi nyei baengh leiz. Liuz aeqv, mbuo yaac oix zuqc fih hnangv nyei bun naaiv nyungc baengh leiz mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, mbuo nyei laangh, mbuo nyei mbuangz, mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv naaic gorngv taux hmuangv doic za'gengh jangv haic mingh taux ziex bung nyei. Hnangv jang Kaeqv Fuqv Fin-Saeng gorngv taux duqv caux jienv hmuangv doic fai ndo wuov nyei nziaauc doic fai zoux gong doic gorngv deix, gorngv mbuo zinh mangc, zinh mangc mbuo nyei nzungh, zinh mangc mbuo nyei douh zong, ndo wuov dorng jaa daaih naaic, ndo wuov nyei nqox wuov bung zungv maaih camv gauh ziex diuh ziex diuh nzungh, ziex caax ziex caax ziex caax nyei nzungh. Aengx mangc taux auv wuov bung aengx ndo wuov nyei se gorngv mv juangc fingx nor aengx maaih ndo wuov mienh fingx nyei nzungh bun mbuo zinh mingh jangv gau. Mbuo hnangv haaix nor haih yiem duqv horpc, puix duqv Tin-Hungh heuc mbuo benx Giduc mienh nyei hmuangv doic. Naaiv se benx mbuo jiez gorn juangc jienv gorngv taux nyei hoc-dauh fai jauv-louc, weic mbuo maaih camv laanh mienh caux mbuo juangc biauv yiem, mbuo qiemx zuqc bieqc hnyouv doic nyei gapv-jaaix gauh camv, qiemx zuqc bieqc hnyouv ninh mbuo nyei hnyouv oix, ninh mbuo oix nyei jauv naaic haaix nyungc, haaix nyungc ninh mbuo maiv oix, oix nyei wuov nyungc mbuo zoux cuotv daaih nor tengx ninh mbuo a'hneiv mbuo. Se gorngv ninh mbuo maiv oix mbuo ndo wuov maiv hiuv fai hiuv duqv liuz maiv simv, ndo wuov nyei zoux bun ninh mbuo haih hnyouv mun haih ndortv hnyouv ni. Cingx daaih gorngv taux qiemx zuqc bieqc hnyouv taux hmuangv doic nyei gapv-jaaix. Ninh mbuo nyei hnyouv qaqv, ninh mbuo nyei hnyouv qaqv yiem haaix? Domh mienh fu'jueiv hmuangv doic nyei haaix dauh nyei hnyouv qaqv yiem haaix? Mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei hnyouv qaqv yiem benx waac fai nor mbuo longc waac ceix ninh duqv zipv hnyouv qaqv faaux. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei hmuangv doic duqv zipv hnyouv qaqv yiem ndo wuov nyei nyanc hopv, fai yiem ndo wuov duqv zipv nyungc baav zingh nyeic, fai yiem liuc leiz nyungc baav gong-bou, fai yiem tengx ninh mbuo ndo wuov zoux nyungc baav dongh wuov doix ninh mbuo nyei hnyouv wuov, maaih camv nyungc nyei, fai bun ziangh hoc ninh mbuo mbienx doic lorh haic, tengx duqv ninh mbuo duqv zipv hnyouv qaqv. Hnangv naaic mbuo bieqc hnyouv taux ninh mbuo nyei hnyouv oix, ninh mbuo nyei hnyouv qaqv, haaix norm dorngx benx ninh mbuo mau nyei dorngx. Maaih deix mienh ninh mbuo mau yiem gamh nziex, maaih deix mau yiem ndo wuov gorngv waac seix gorngv waac ciouv nyei jauv, maaih deix ninh mbuo mau yiem hmuangx nyei dorngx, mau yiem ndoqc nyei, ninh mbuo maaih mau yiem ziex norm dorngx. Mbuo hiuv duqv liuz aeqv, mbuo mv dungx baac baac zoux hoic ninh mbuo fai baac baac zoux cunv bun ninh mbuo, tengx ninh mbuo caengx dongh ninh mbuo mau nyei dorngx. Benx hnangv yietc dauh mienh i jieqv zaux, maaih jieqv zaux henv, maaih jieqv zaux ndo wuov maaih jieqv gauh ndaauv deix, maaih jieqv gauh nangv deix, cuotv seix daaih benx daaih fai ndorpc mun waaic daaih fai hnangv haaix nor yaac baac, mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei zaux maiv henv mi'aqv. Liuz taux ninh nyiex ga'naaiv nyei ziangh hoc aeqv, mbuo bun ninh nyei ga'naaiv heng deix, naaiv tengx ninh maaih hnyouv qaqv ni. Maaih camv nyungc haic dongh wuov mbuo qiemx zuqc bieqc hnyouv hmuangv doic oix nyei dorngx, maiv oix nyei dorngx, qiemx zuqc nyei dorngx, maiv qiemx zuqc nyei dorngx. Hnangv nor, mbuo ndo wuov naaiv benx jiez gorn nyei waac mv baac ndaauv deix nyei, ndaauv deix nyei jiez gorn waac. Hmuangv doic yietc zei hiaangx, yietc zei qiemx zuqc maaih bieqc hnyouv doic laanh zipv laanh, laanh nyunc laanh caux laanh dengv laanh nyei gapv-jaaix gauh camv faaux. Maaih mienh benx jienv hmuangv doic mv baac mv bieqc hnyouv taux mbuo ganh nyei bouc, maiv bieqc hnyouv taux mbuo ganh nyei gapv-jaaix, yaac mv bieqc hnyouv taux ganh dauh nyei gapv-jaaix, fai ninh mbuo nyei hnyouv oix, fai mbuo ganh nyei hnyouv oix. Gapv-jaaix se maiv zeiz benx daaih nqenx fai nqaeqv mienh. Tov bieqc hnyouv norm dorngx oc. Gapv-jaaix se maiv zeiz benx daaih nqenx mienh fai nqaeqv mienh. Mv zeiz hnangv naaic. Se gorngv hnangv nor nor, ninh benx win benx wangv mi'aqv. Hmuangv doic maiv zeiz win wangv. Mv baac benx yietc nyeic taux dingc hnyouv nyei jauv, caux zoux nyei sic maiv hoic ganh, caux maiv la'nyauv ganh dauh. Hnangv janx waac gorngv ninh nyei definition, ninh nyei eix leiz, yie porv mengh ninh nyei eix leiz. Hmuangv doic nyei gapv-jaaix se maiv zeiz mbenc daaih ninh wuov nyei fai maiv zeiz benx nqenx mienh fai nqaeqv mienh, mv baac benx yietc nyeic caux dingc hnyouv nyei jauv, caux zoux nyei sic maiv hoic ganh, yaac maiv la'nyauv ganh dauh. Maaih deix gapv-jaaix tengx duqv ganh dauh mv baac hoic zuqc mbuo, naaic ninh maiv longx. Maaih deix gapv-jaaix tengx duqv mbuo buangv hnyouv buangv eix mv baac ninh la'nyauv ganh dauh, hoic zuqc ganh dauh, naaic yaac maiv longx. Mv zeiz longx nyei gapv-jaaix, mv zeiz longx nyei bouc. Hmuangv doic wuonv hei njang-laangc fai maiv horpc fim dongh eix haih zoux cuotv ziex nyungc longx nyei jauv caux waaic nyei jauv. Gauh camv nor kungx maaih ndo wuov waaic nyei jauv hnangv lorqc. Longx nyei jauv gauh aqc duqv juangc jienv zoux. Hmuangv doic nyei cien se longc jienv haic yiem laanh laanh mienh nyei ziangh maengc. hmuangv doic nyei cien longc jienv haic. Die nyei cien caux maa nyei cien yaac longc jienv. Die nyei cien caux dorn nyei cien, die caux sieqv nyei cien, maa caux dorn nyei cien, maa caux sieqv nyei cien, caux ong-buoc maa-buoc caux laangh caux mbuangz nyei cien, maaih ziex yiemc ziex yiemc cien longc jienv haic yiem caux hmuangv doic nyei jauv. Mbuo maiv la'longc hnamv liuz aeqv, kungx ndo wuov ih jaax hnoi nyei mienh dorng jaa daaih, maaih deix gaanv jienv maaih fu'jueiv, mv baac mv bieqc hnyouv taux hmuangv doic, dorh fu'jueiv bieqc norm baamh gen maiv zeiz hungh hec. Ih jaax hnoi meih mbuo mangc, dongh wuov ninh mbuo kauv hoqc hlang nyei mienh, ninh mbuo duqv mangc taux, samx taux mbuo baamh mienh la'nyauv nyei jauv. Ih jaax hnoi nyei mienh dorng jaa daaih longc fu'jueiv gauh zoqc. Ih jaax hnoi nyei mienh maaih camv haic yiem domh mungv, yiem domh deic-bung nyei dorng jaa nyei mienh, maaih deix dorng jaa daaih ninh mbuo zungv maiv longc fu'jueiv aqv. Maiv oix longc fu'jueiv aqv. Dorng jaa daaih benx i hmuangv mv baac maiv laengz longc fu'jueiv, weic zuqc dorh yietc dauh fu'jueiv bieqc norm baamh gen maiv zeiz hungh hec. Qiemx zinh, qiemx nyaanh, qiemx qaqv, qiemx ziangh hoc, aengx feix nzuih maaz. Deix fu'jueiv maaih la'nyauv nyei jauv, fu'jueiv maaih sic, fu'jueiv maaih baengc, maaih ziex nyungc. Domh mienh liemh maiv kungx yietc deix. Ninh mbuo mingh lorz zinh lorz nyaanh, mingh zoux ziex nyungc ziex nyungc, mingh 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 mingh, liemh maiv ziangh hoc dingh njiec ndo wuov maaih fu'jueiv. Hnangv naaic ih jaax hnoi hmuangv doic nyei eix leiz fiem-fingx yaac jiez gorn tiuv jienv mingh, maiv hnangv zinh ndaangc loz wuov. Hmuangv doic longx nyei cien caux wangc siangx nyei jiu tong benx wuonv haic nyei gorn-ndoqv bun yietc zungv. Hmuangv doic longx nyei cien caux wangc siangx nyei jiu tong benx wuonv haic nyei gorn-ndoqv bun taux yietc zungv wuov norm hmuangv doic nyei mienh. Duqv naaiv yie dorh mbuo daaih mangc taux ndo wuov nyei camv yiemc hmuangv doic, camv nyungc hmuangv doic. Yie ndo wuov, mbuo ih muonz naaiv mangc taux yietc nyungc fai yietc yiemc hmuangv doic dongh wuov yie heuc nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic. Bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo maaih ih muonz fai gorngv zoux duqv hingh norm nziex haih duqv mangc taux zuqc diux kuangx nyei hmuangv doic. Maaih deix yie gorngv nyei mbuox mbuo maiv haiz jiex oc. Yie jiex ndaangc mbuox ziangx mbuo, dongh yie gorngv yie longc nyei mbuox naaiv mbuo maiv haiz jiex. Meih mbuo maaih deix wuov yietv haiz liuz siang gau mv mengh baeqc. Maaih deix juix waac daaih naaic gaax yie, Fin-saeng aac, tov porv mengh mv joux waac oc. Meih longc mv joux waac haaix ndo gau yie mbuo mv bieqc hnyouv. Gunv naaic duqv nyei. Naaic daaih yie a'hneiv nyei porv mengh mbuox. Yietc nyungc hmuangv doic se benx nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic. Zuov mbuo hoqc ziangx liuz, yie oix bun mienh muoz-doic zaah mangc gaax, meih mbuo nyei hmuangv doic naaic benx zuqc haaix nyungc hmuangv doic. Ih zanc nor se benx jiez gorn nyei jauv. Nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic naaiv benx haaix nyungc hmuangv doic? Naaiv se beiv taux auv fai nqox haih hungh hec nyei zipv zuqc maiv benx fai maiv horpc nyei fiem-fingx yiem ganh nyei domh mienh, diex maac fai muoz-doic daaih. Mbuo zuotc yietc nyungc fai camv nyungc maiv benx nyei eix leiz, maiv horpc nyei eix leiz fai maiv horpc nyei fiem-fingx yiem die fai yiem maa daaih fai yiem muoz-doic daaih. Ih jaax hnoi ndo wuov ninh mbuo zaah mangc fu'jueiv, se gorngv gorx wuov dauh buov in-mbiaatc, gorx wuov dauh hopv diuv henv, gorx wuov dauh mingh ceux henv, nziaauc sieqv henv, ndouv zinh henv, dih hnoi ninh nyei youz ndongc haaix yaac ndo wuov nyei nzipc ninh gorx nyei zaux-mbiec gauh camv. Maaih ninh gorx dorh ninh, maaih ninh gorx za'naaic benx ninh nyei nyungc zeiv bun ninh mi'aqv. Ninh oix zuotc mv oix zuotc mv baac ninh gorx hnangv wuov liuz, ninh gorngv yiem ninh nyei hnyouv ninh hnamv daaih, naaiv yie nyei domh gorx zoux duqv, yie yaac zoux duqv aqv. Buatc ninh zoux duqv liouc nyei, yie yaac ndo wuov nyei zuotc gan jienv zoux. Fai domh mienh diex maac nyungc baav zoux daaih maiv horpc nyei eix leiz fiem-fingx, za'naaic bun fu'jueiv nzipc jienv mingh. Yie cingx daaih gorngv taux nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic. Wuon-baengc naaiv se gorngv wuon-baengc, yie longc wuon-baengc se weic zuqc ninh ndo wuov nyei butv daaih mbuo haih gaanv jienv mingh zaah nziouv, mingh bun ndie-sai ndau wuov zaah mbuo nor, mv gunv meih benx zuqc haaix nyungc wuon-baengc, meih butv douc baav caamx baav hnangv, meih aengx haih longx nyei. Mv baac se gorngv meih ndau wuov nyei hiuv duqv gorngv maaih wuon aqv, maaih haaix nyungc nyungc wuon-baengc aqv, yiem meih nyei hmuangv doic aqv, meih maiv simv, meih maiv simv, meih maiv ging, meih maiv mbungh nor, haaix dauh zipv zuqc yietc nyungc wuon-baengc daaih, wuov dauh mienh maiv simv nor, dangh ziangh biauv mienh nyiex zuqc nzengc. Liuz aeqv, hoic zuqc yietc zungv. Yie cingx daaih longc mv norm ndau wuov fangx zeiv gorngv taux maaih deix nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic daaih nyiex daaih mingh juix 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 bun ganh dauh. Hnangv wuov mbuo buatc ih jaax hnoi COVID, COVID zipv daaih, mbuo mv simv nor, meih gengh haih ndau wuov nyei nyiex ganh dauh, ganh dauh haih zipv mingh siepv nyei. Maaih eix leiz ndau wuov yiem ziex norm dorngx njaaux mbuo. Yie dorh mbuo mangc Ging-Sou, Ging-Sou maaih ziex norm dorngx ndau wuov bun mbuo bieqc hnyouv. Mbuo haih buatc yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang da'9 yiemc, Da'yietv Ko^lin^to da'5 zaang da'7 yiemc, ndau wuov nyei yaac aengx porv mengh ziex norm dorngx taux waaic nyei bingv hnangv haaix nor haih zoux longx nyei njuov, zoux bun longx nyei njuov caux jienv waaic. Gaa^laa^tie da'5 zaang da'9 yiemc gorngv, maaih waac gorngv, diqv dien bingv zoux bun ziangh ndunh njuov butv nzengc. Diqv dien bingv fai nyei, zoqc nyei, meih dorh mingh zorpc jienv yietc ndunh njuov, butv ziangh ndunh njuov butv buangv nzengc. Naaiv norm bingv yiem deix ninh benx haaix nyungc bingv? Se gorngv ninh benx longx nyei bingv nor, ninh butv wuov ndunh njuov, longx aqv. Tengx mbuo butv daaih camv nyei, bun mbuo caix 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 zoux benx njuov, zin daaih fai ziqv daaih fai camv nyei kuv nyanc, longx haic. Mv baac se gorngv naaiv deix bingv ninh benx im nyei bingv, benx ndau wuov maiv longx nyei bingv hnangv haaix nor, ninh butv wuov ndunh njuov, za'naaic zoux bun naaic ndunh njuov waaic mi'aqv, im nzengc mi'aqv, sui nzengc mi'aqv, fai mv benx nyanc, maiv oix nyanc nyei mueiz cuotv daaih. Hnangv nor hmuangv doic gu'nyuoz maaih, nziex mv zeiz norm-norm hmuangv doic maaih waaic nyei bingv, mv baac nziex ndau wuov nyei maaih nyungc baav eix leiz fiem-fingx, dongh wuov tengx maiv duqv ganh dauh. Liuz aeqv, mbuo zuqc tengx jienv zaah mangc gaax mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz juangc biauv mienh naaic, haaix dauh nyiex zuqc haaix nyungc wuon-baengc, yiem ninh nyei, yiem maa, yiem ong, yiem gux, yiem muoz-doic, yiem a'nziaauc doic, yiem laangz zaangc mienh fai maaih deix dauh baav ndau wuov dorng jaa, ndau wuov gorx mingh dorng jaa caux ndau wuov ganh dauh ganh fingx, janx ganh fingx, ndau wuov mienh fai haaix nyungc yaac baac gorngv taux nyungc zeiv hnangv. Dorh bieqc dorh nyaam daaih caux mbuo yiem jienv, nyaam nyei eix leiz fiem-fingx zouv lunc nzengc hmuangv doic, zoux weic zuqc ninh nyei sienx fim nyei jauv maiv doix fai weic haaix nyungc yaac baac, dorh yietc ndunh waaic nyei bingv bieqc daaih butv ziangh norm hmuangv doic. Ndaangc maengx wuov longx nyei hmuangv doic ndau wuov horpc fim dongh eix nyei, mv maaih haaix nyungc fin-saeng fin-saengx nyei jauv, mv baac dorh yietc dauh nyaam bieqc fai dorh yietc dauh weiv bieqc, ndau wuov nyei, mv zeiz kungx gorngv m'sieqv dorn hnangv, ninh haih benx m'sieqv, haih benx m'jangc, haih benx mbuangz, haih benx laangh, dorh bieqc daaih ndau wuov nyei eix leiz ndau wuov fiem-fingx maiv doix, benx zuiz nyei jauv, benx sienx fim nyei jauv fai maaih camv nyungc nyei bieqc daaih benx waaic nyei bingv butv ziangh norm hmuangv doic, manc-manc manc-manc butv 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 jienv mingh aqv. Diex hnoi norm hmuangv doic lunc nzengc. Maaih nyungc zeiv bun mbuo mangc taux hnangv naaic. Nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic oc. Se gorngv mbuo zipv haaix nyungc waaic fai maiv benx nyei bingv bieqc mbuo nyei maengc nor, mbuo oix zuqc zoux hnangv Da'yietv Ko^lin^to da'5 zaang da'7 yiemc gorngv mbuox mbuo nor. Ging-Sou Da'yietv Ko^lin^to da'5 zaang da'7 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc zorqv zuiz nyei loz-bingv guangc, weic bun meih mbuo benx ndunh maiv an bingv nyei siang-njuov. Meih mbuo zungv benx naaiv nyungc njuov mi'aqv. Weic zuqc mbuo nyei siex maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn se Giduc Yesu zungv zuqc ziec liuz aqv. Se gorngv mbuo maaih waaic nyei bingv yiem jienv mbuo nyei hmuangv doic, haih benx die nzipc ong nyei fiem-fingx, ong ndouv zinh henv, ong buov in henv, ong mingh nziaauc henv, mingh ndo wuov ceux henv, maaih ziex dauh m'jangc dorn. Se gorngv ninh mbuo nyei die naaic mingh hienx sieqv henv, mingh gan sieqv henv, longc auv-dorn nor, haaix ziex dauh naaic, ninh mbuo buatc ninh nyei die hnangv nor zoux naaic, diex hnoi ninh dorng jienv jaa, ninh yaac maaih naaic nyungc mbiouh nyei hnyouv, maaih naaic nyungc hanc m'sieqv dorn nyei hnyouv. Liuz ninh dorng jienv jaa liuz ninh haih ziangh haaix maiv oix sienx Tin-Hungh daaih oc. Naaiv yie gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mbuo gorngv taux mbuo nyei loz-maengc mv gaengh sienx Ziouv nyei nor, maaih camv jiex ndaangc mi'aqv, mv haih gorngv aqv, mv haih gorngv, gorngv maiv nzengc. Mv baac gorngv taux mbuo Giduc mienh sienx Ziouv daaih, mv baac ndo wuov nyei corc guangc maiv ndutv loz-maengc nyei bingv, guangc maiv ndutv dongh wuov im nyei bingv, sui nyei bingv. Liuz aengx ndo wuov nzipc jienv daaih sienx Tin-Hungh daaih mv baac maaih camv haic biaux mv ndutv. Maiv zeiz Tin-Hungh ndo wuov nyei maiv oix tengx mbuo zorqv guangc, mv baac mbuo ganh zieqv duqv, mbuo ganh hiuv liuz mbuo maiv laengz guangc. Mbuo maiv nyunc guangc. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih maiv kangv jiex wuom nyei leiz wuov ni, hnangv nor nor maah. Ninh mbuo haiz guangc maiv duqv nyungc baav longc jienv bun ninh mbuo, tengx bun ninh mbuo ndo wuov nyei maaih njien-youh hnyouv fai orn-lorqc hnyouv fai maaih nauc nyitc nyei jauv fai tengx hnyouv kuh yiem, tengx sin zaangc kuh yiem, tengx nqorngv-famv kuh yiem nyei jauv naaic, ninh mbuo mv kangv guangc. Liuz nor zanc-naaic butv jienv wuov norm hmuangv doic mingh. Wuov nyungc waaic nyei eix leiz, waaic nyei fiem-fingx m'daaih butv jienv yiem. Mbu'ziex doic meih sienx Tin-Hungh daaih yaac baac, diex nyei, diex nzipc daaih nyei douh zong zuiz linh jienv taux fu'jueiv, fu'jueiv aengx nzipc jienv douh zong zuiz aengx linh taux ndo wuov nyei fun-faqv mingh. Meih mbuo zaah mangc ih jaax hnoi maaih ziex norm hmuangv doic. Yiem gauh camv yiem wuov cai-doix wuic, yiem cai-doix wuic maaih ziex dauh m'sieqv dorn nyiemv jienv buangh yie mbuox yie taux ninh mbuo nyei m'jangc dorn gengh ndo wuov ga'qiex beqv haic, ciouv haic, cunv haic, mborqv ninh mbuo mingh ceux nyei jauv. Liuz nor yie oix zuqc zaah naaic gaax, hnangv naaic meih nyei m'jangc dorn nyei domh mienh diex maac hnangv haaix nor dorh ninh hlo? M'jangc dorn, meih nyei m'jangc dorn nyei die fai meih nyei ong-buoc naaic zinh ndaangc ninh benx haaix nyungc mienh? Ninh benx yietc dauh ndo wuov cunv nyei mienh, ga'qiex beqv nyei mienh, mborqv auv nyei mienh fai benx hienx sieqv henv nyei mienh fai? Zinh mingh zinh daaih, ninh nyei nqox nyei domh mienh m'daaih butv jienv naaiv nyungc ndo wuov zuiz nyei bingv yiem jienv ninh nyei hmuangv doic daaih taux ninh nyei dorn. Ih zanc ninh nyei dorn dorng jaa daaih sienx Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac corc zeiz maaih naaiv nyungc bingv yiem jienv ninh nyei maengc. Mv maaih haaix dauh cuotv seix daaih hnangv yie gorngv jiex, mbuo haiz yie gorngv jiex camv nzunc nyei, mv maaih haaix dauh cuotv seix daaih oix benx ga'naaiv waaic, oix benx mienh waaic mienh, oix benx doqc nyei mienh, cunv nyei mienh, ciouv nyei mienh. Mv maaih haaix dauh oix benx naaic nyungc mienh lorqc. Mv baac se gorngv meih maaih im nyei bingv yiem jienv meih nyei maengc, meih maiv haih zorqv guangc nzengc nor, ninh hnangv haaix zoux ninh daaih maaih im nyei qiex, maaih im nyei mueiz yiem jienv wuov. Hnangv nor, Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo yiem Da'yietv Ko^lin^to da'hmz zaang da'cietv yiemc, meih mbuo oix zuqc zorqv zuiz nyei loz-bingv guangc. Gengh oix zuqc siev duqv guangc, nyunc duqv guangc, bun mbuo ganh mbuo maiv haih guangc mv ndutv, mv baac oix zuqc tov Tin-Hungh, oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Singx Lingh nyei za'eix. Aengx maaih deix mbuo oix zuqc bangc ganh dauh baamh mienh dongh wuov ninh mbuo buangh jiex, ninh mbuo hiuv duqv maaih yietc nyeic wuov tengx bun mbuo, tengx jienv hnyouv qaqv mbuo, tengx jienv mbuo daux gaux, tengx jienv dorh mbuo haih guangc duqv ndutv. Weic bun meih mbuo benx ndunh maiv an bingv nyei siang-njuov. Hnangv naaic mbuo yietv zorqv zuiz, yie mingh haaix, mienh daaih buangh yie gorngv taux haaix dauh nyei maengc hnangv nor nor ciouv cunv waaic haic, Ndau wuov gengh zoux bun mienh ninh mbuo doqc mun haic, maaih deix naaic za'gengh doqc haic, weic zuqc ninh daaih benx im nyei bingv, waaic nyei bingv butv jienv ninh. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, mv dauh mienh naaiv ninh oix benx kuv mienh, mv baac ninh butv zuiz nyei baengc. Waaic nyei mienh, cunv nyei mienh, ciouv nyei mienh, orqv nyei mienh naaiv, mbuo tengx ninh zorqv cuotv naaiv ndunh im nyei bingv, waaic nyei bingv liuz, ninh benx yietc dauh mienh longx mienh mi'aqv, weic zuqc ninh butv zuiz nyei baengc hnangv. Liuz yie oix buangh dongh wuov ciouv cunv waaic doqc orqv nyei mienh. Yie oix tengx ninh mbuo fingv taux haaix nyungc benx ndau wuov im nyei bingv, waaic nyei bingv butv yiem ninh nyei maengc ndongc haaix lauh aqv. Ninh kouv gau, dauh mienh aah, ninh kouv haic aqv. Ninh oix borngz yaac borngz maiv hingh, ninh oix biaux maac biaux mv ndutv. Liuz ninh zoux cuotv daaih nyei sic zoux bun ninh nyei hmuangv doic gauh youx ninh, gauh qiex jiez ninh, aengx cuotv ninh, aengx cui hnyouv qaqv daaih ninh aengx gauh zoux waaic camv jienv mingh. Weic zuqc im nyei bingv yiem jienv wuov, ninh oix zoux longx ninh maiv haih zoux. Kungx ndau wuov nyei ninh hnamv ninh nyei hmuangv doic mv baac zoux daaih kungx zoux bun mienh youx ninh hnangv. Mienh yietc zeiz youx ninh zoux bun ninh yietc zeiz gauh qiex jiez, yietc zeiz aengx gauh zoux waaic nyei jauv camv jienv mingh. Mbuo buatc norm fangx zeiv aqv oc. Ninh nyei eix leiz hnangv naaic. Liuz Ging-Sou cingx gorngv mbuox mbuo oix zuqc zorqv cuotv waaic nyei bingv liuz bun ndau wuov mbuo nyei njuov, dongh wuov Yesu maaiz mbuo nyei maengc. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax div mbuo, maaiz mbuo, zoux bun fioux mbuo nzengc cuotv daaih wuov diuh maengc wuov, bun ninh yiem naaic douc jaaix mingh. Dauh dauh mienh mbuo maaih waaic nyei bingv butv yiem mbuo nyei loz-maengc. Mbuo maaih waaic nyei bingv butv yiem mbuo nyei loz-maengc jiez gorn, yiem ndau wuov Aa^ndam Haawaa mbuo zoux cuotv daaih nyei bingv butv jienv yiem mbuo baamh mienh nyei maengc daaih taux ih zanc. Liuz yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih wuov norm ziangh hoc, Ziouv Yesu cing-nzengc nyei bu nziaamv nzaaux guangc naaiv deix loz nyei bingv, im nyei bingv, waaic nyei bingv mi'aqv. Se gorngv mbuo bun ninh tengx mbuo, mv baac maaih mienh mv kangv bun Tin-Hungh tengx zorqv cuotv nzengc, corc bingx nyungc baav yiem jienv ninh mbuo nyei maengc. Im nyei jauv daaih corc maaih yiem jienv wuov nyei. Ging-Sou gengh fingv mbuo nyei hnyouv longx haic. Liuz mbuo ganh oix zuqc fingv mbuo ganh. Caa zuqc gapv-jaaix nyei hmuangv doic. Maaih hmuangv doic camv haic ih jaax hnoi, mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo mv duqv hoqc hiuv liuz, mbuo mv duqv dingc gapv-jaaix weic mbuo ganh caux mbuo nyei hmuangv doic. Nyungc zeiv taux waaic nyei bingv butv yiem hmuangv doic. Maaih camv nyungc nyei. Maaih deix la'ngopv henv. Maaih deix la'ngopv henv. O, ndau wuov nyei, zanc norm ziangh hoc maaih ziex dauh m'jangc dorn nziex mbuo haih gorngv, O, fin-saeng gorngv duqv zuqc haic nyei hmuangv doic loh, gorngv duqv zuqc haic yie nyei haaix dauh haaix dauh wuov, gengh haiz ninh ngopv gau, yie m'nqorngv mun nzengc, cuotv sioux nzengc, mba'biei biouh nzengc, ndau wuov nyei, kungx zuqc yie nyei m'sieqv dorn fai yie nyei maa-diev fai haaix dauh haaix dauh dorn zinh nziouv hmuangx naaic haiz ngopv henv gau. Hnangv naaic, meih maiv dungx mangc piex naaic dauh mienh, mv dungx mangc piex meih nyei m'sieqv dorn. Ninh la'ngopv henv weic zuqc ninh maaih la'ngopv nyei bingv yiem ninh nyei maengc. Zinh ndaangc ninh nyei domh mienh diex maac daaih hnangv nor la'ngopv bun ninh. Liuz aeqv, ninh ziangh haaix nzipc jienv naaiv nyungc la'ngopv nyei bingv gan jienv daaih. Oix zuqc tengx ninh fingv yiem la'ngopv nyei zuiz, ngopv nyei jauv, cingx daaih haih, liuz wuov haih zorqv duqv cuotv. Gorngv mbuo zieqv mv duqv nor, mbuo liemh mv hiuv duqv zorqv cuotv. Maaih deix haih benx guaix henv, guaix, maaih haaix nyungc benx cuotv kungx guaix, dauh guaix, dauh guaix meih aqv, laaix meih, laaix meih, laaix meih, laaix meih, laaix meih. Aeqv, mbuo ganh nyei buonc mbuo mv zieqv mbuo ganh. Aeqv, mbuo kungx mingh buatc mienh zoux dorngc, buatc mienh zoux daaih maiv horpc maiv buangv hnyouv mingh guaix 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 mienh. Aeqv, mbuo ganh mbuo mv zieqv mbuo ganh. Maaih nyungc baav ninh hnangv nor. Maaih deix benx hnangv jiex gorngv naaiv ga'qiex beqv. Ih jaax hnoi ga'qiex beqv nyei jauv gauh camv nyei bingv naaic, ndau wuov linh gan dorn. Gauh camv ndau wuov diex, weic zuqc yiem mbuo mienh nyei douh zong, ndau wuov m'jangc dorn benx bieiv gauh camv. Aeqv, m'jangc dorn maaih ndau wuov nyei maanc leiz, longc maanc leiz gauh camv, longc hangh dauh hatc m'sieqv dorn gauh camv. Hnangv nor zoux ziex baeqv ziex cin doic daaih. Liuz zanc naaic zoux bun m'jangc dorn guenx naaiv nyungc eix leiz, guenx naaiv nyungc fiem-fingx. longc ga'qiex, longc hangh dauh hatc auv, hatc fu'jueiv. Maaih deix mbuo ganh dorngc, mv baac maiv oix bun mbuo hmuangv doic nuqv cuotv mbuo dorngc nyei jauv, zoux bun mbuo ndortv hmien mueic. Liuz aeqv, mbuo longc ga'qiex daaih hatc jienv maiv bun auv ko lo, maiv bun fu'jueiv ko lo, maiv bun ninh mbuo dorh mingh gorngv mbuox ganh dauh. Aeqv, mbuo longc waac hniev-hniev nyei hatc ninh mbuo. Gorngv hatc ninh mbuo mv muangx aeqv, mbuo zuqc aeqv, mbuo njiec buoz-zaux mborqv siepv, njiec buoz-zaux hatc ganh dauh. Hnangv nor zoux camv lauh daaih, ziangh haaix ziang naaic benx wuov dauh mienh nyei fiem-fingx mi'aqv. Jangx jienv oc, mbuo hoqc ndo wuov zoux haaix nyungc siang nyei jauv. Se gorngv meih ndo wuov nyei hnoi-hnoi ei jienv naaic zoux buangv siec hnoi nor, ziang naaic benx meih zoux guenx nyei jauv mi'aqv. Meiv-Guoqv nyei waac heuc habit. Da'faanh meih hnoi-hnoi zoux, meih zoux buangv siec hnoi liuz, ziang naaic benx meih nyei habit, benx meih zoux guenx nyei jauv mi'aqv. Maaih deix naaic mbuo zoux jienv mingh meih liemh mv jangx zuqc ndo wuov meih zoux, weic zuqc meih daaih zoux guenx hnangv nor. Nyungc zeiv, yie mbuo jiu-baang mienh maaih dauh buov im yaac henv haic nyei mienh. Ih zanc ninh nzuonx seix mi'aqv. Ndo wuov nyei naaiv ninh ganh gorngv daaih bun muangx liuz aeqv, nqa'haav samx mangc, o, za'gengh hnangv nor. Ndo wuov nyei, ninh buov im yaac, ninh buov im yaac henv buov, yietv nyanc liuz naaiv hnaangx nor, ninh ndongc haaix nyanc daaih zuqc ndo wuov nyei zorqv im yaac dapv jienv naaiv lui-mbuoqc, zorqv buoz sung buoz mingh lom im yaac zorqv cuotv daaih aeqv, ndo wuov nyei yietv diemv zieqc daaih aeqv, buov, daaih zorqv i norm buoz-ndoqv njapv jienv wuov im yaac buov, buov liuz biopv im yaac jiex cuotv. Ninh gorngv norm mueiz naaic yaauc gau, yietv nyanc liuz naaiv hnaangx nor, ndo wuov zorqv im yaac daaih, diemv zieqc daaih, fapv jienv naaiv i norm buoz-ndoqv, yietv sorqv liuz biopv nui, biopv nui. Ninh nqa'haav ninh sienx Tin-Hungh daaih, sienx Tin-Hungh daaih ndo wuov nyei mingh hmuangv doic nyei wuic. Tin-Hungh tengx ninh fingv taux naaiv nyungc zuiz liuz, ninh zieqv duqv, ninh za'naaic guangc im yaac, nzuonx daaih tov Tin-Hungh tengx ninh, ninh za'gengh guangc ndutv im yaac mingh. Mv buov im yaac, mv baac gorx-kaeqv laaiv aac, yie yiem ninh maaih wuov norm ndo wuov zoux guenx nyei jauv. Guangc liuz mv baac zorc buoz mingh lom ndo wuov nyei lui-mbuoqc, lom lui-mbuoqc daaih, yietv tekv daaih nor, yietv njorm jienv, biomv nui dangh. Hnangv nor zoux ninh, aa yaa, naaiv yie fungc hnangv nor zoux, im mbiaatc yaac mv maaih njapv yiem buoz, mv baac buoz yaac yie yiem la'guaih mingh lom lui-mbuoqc, mingh lorz wuov im mbiaatc daaih hnangv nor zoux, ndo wuov sorqv liuz, biomv im mbiaatc cuotv nui nui wuov. Guangc ndutv mi'aqv, mv baac caux zeiz buoz corc mingh lom lui-mbuoqc daaih lorz im mbiaatc buov aengx hnangv nor zoux. Maaih deix mbuo zoux guenx, naaiv benx mbuo nyei habit, mbuo zoux guenx mingh. Liuz aeqv, maiv haih ndo wuov nyei guangc mv ndutv. Maaih deix benx nzaeng hingh, ndo wuov nyei m'jangc dorn gauh camv. Ih muonz nyei mba'mborng gauh mborqv m'jangc dorn camv. Hnamv daaih m'sieqv dorn wuov deix longx aqv. Hnamv daaih mbuo gorngv, mbuox yie fin-saeng aac, gunv mborqv seix deix oc. Yie mbuo qiemx zuqc meih longc mba'mborng mborqv yie mbuo nyei m'jangc dorn gauh seix deix. M'nziex ndo wuov nyei mv norm dorngx gorngv zuqc m'jangc dorn gauh camv deix. Gauh camv m'jangc dorn maaih nzaeng hingh nyei hnyouv, maiv nangc oix nyiemc suei. Yie hnamv daaih mbuo dongh wuov m'sieqv dorn muangx jienv nor mbuo gorngv zeiz aqv, zeiz aqv, gorngv duqv zuqc haic aqv. M'jangc dorn nor haiz, o, naaiv gorngv duqv yie mbuo hniev deix nyei. Mv baac za'gengh zeiz nyei. Yie benx jienv m'jangc dorn, yie yaac hiuv duqv gorngv yie maaih naaiv nyungc eix leiz yiem yie nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo zuqc zatv ganh njiec. Haaix dauh oix zoux hlo, ninh oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Liuz mbuo hiuv duqv liuz hnangv nor, o, naaiv oix zuqc zoux horpc Ging-Sou, ei mbuo ganh nyei hnyouv nor mbuo daaih maiv oix. Maaih deix maaih lueic, gengh lueic haic. Ndo wuov nyei kungx lorz dorngx jaiv sin, jaiv sin nyei jauv liouc gau. Mienh lueic mienh naaic gorngv jaiv sin nyei waac naaic liouc gau bun ninh mbuo. Ninh mbuo haih gorngv gau, weic zuqc ninh mbuo lueic daaih, ninh mbuo daaih yiem hnyouv daaih mbenc ziangx, buih ziangx. Se gorngv haaix dauh hnangv haaix nor gorngv nor, mbuo zuqc hnangv haaix nor dau. Ninh mbuo hnangv nor naaic nor, mbuo zuqc hnangv haaix nor bun jaiv. Ninh mbuo yiem hnyouv ninh mbuo mbenc ziangx mv deix. Lueic nyei jauv, Ging-Sou yaac gorngv, gorngv meih za'gengh lueic, meih maaih buoz zaux longx henv nyei, meih mv zoux nor, meih maiv dungx nyanc, weic zuqc lueic nyei jauv naaiv benx yietc nyungc zuiz maiv horpc. Maaih deix benx hnyouv maiv zingx, pienx mienh. Maaih deix ndau wuov buoz ngau, gorngv taux buoz ngau se ndau wuov nimc ga'naaiv henv. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih mv baac mingh haaix naaic buoz ngau, ndau wuov nyei jiex mienh nyei ndeic yaac buoz ngau, bieqc mienh nyei biauv yaac buoz ngau. Naaiv benx yietc nyungc waaic nyei bingv dongh wuov oix zuqc hoqc guangc. Maaih aengx gauh ndo se benx ndouv zinh, ndau wuov nyei nitv zuqc diuv, nitv zuqc in, ziex nyungc dongh wuov mbuo maiv haih guangc, guangc mv duqv. Naaiv nyungc baav benx ndau wuov waaic nyei bingv, dongh wuov mbuo zipv yiem domh mienh hmuangv doic daaih liuz aeqv, sienx Tin-Hungh daaih mv baac corc maiv haih guangc mv ndutv mv deix. Se gorngv haaix dauh maaih, tov bun ih muonz nyei Ging-Sou waac mv gaengh fingv mbuo camv mv baac fingv taux yietc nyungc waaic nyei bingv yiem meih nyei maengc. Zaah mangc gaax meih nyei maengc maaih haaix nyungc domh mienh diex maac, ong-gux nyei eix leiz fiem-fingx, dongh wuov maaih deix naaic mv zeiz benx zuiz, mv baac benx zoux guenx nyei jauv daaih liuz, zoux daaih mv tengx hmuangv doic, yaac mv tengx mbuo ganh guangc ziangh hoc guangc qaqv, benx waaic nyei nyungc zeiv, mv zeiz longx nyei nyungc zeiv wuov. Mbuo ganh samx mangc, samx mangc gaax heuc Ging-Sou, heuc Singx Lingh zaah mangc gaax mbuo nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh tengx yie bieqc hnyouv, yie corc maaih haaix nyungc waaic nyei bingv yiem yie nyei maengc nyei fai? Yie corc maaih haaix nyungc im nyei bingv yiem yie zipv yiem domh mienh diex maac, yiem a'nziaauc doic, yiem ong-gux daaih fai? Ih zanc yie dorh jienv bieqc taux yie nyei hmuangv doic daaih, la'nyauv zuqc yie nyei hmuangv doic, hoic zuqc yie nyei m'sieqv dorn, hoic zuqc yie nyei fu'jueiv, hoic zuqc yie nyei m'jangc dorn, zoux bun ninh mbuo kouv, zoux bun ninh mbuo zipv mv duqv yie, zoux bun ninh mbuo qiex jiez yie, maaih nyei fai? Mbuo jiez gorn tov Tin-Hungh fingv mbuo nyei hnyouv, fingv mbuo nyei lingh wuonh. Gorngv maaih, mbuo ziouc jiez gorn hnangv Diev Ko^lin^to mbuox mbuo nor, oix zuqc zorqv guangc. Meih mv zorqv guangc, ninh butv meih, butv meih daaih aengx jiex meih nyei hmuangv doic. Hnangv naaic, meih yaac kouv, meih nyei hmuangv doic yaac kouv. Aeqv, jiu-baang mienh yaac buatc meih nyei eix leiz fiem-fingx maiv nzueic, liuz ninh mbuo aqc duqv zipv. Hnangv nor mbuo yaac za'gengh zoux cuotv ziex nyungc waaic nyei jauv mi'aqv. Guai nyei, maaih banh zeic nyei, mv baac mienh maiv haih longc mbuo yiem ndau wuov jiu-baang nyei gong. Tin-Hungh maiv haih longc mbuo benx njang ziux yiem ndau wuov nyei jiu-baang gu'nyuoz. Mbuo zuqc zorqv guangc waaic nyei bingv yiem mbuo nyei siang-njuov, dongh Ziouv Yesu daic fiqv mbuo, fingv mbuo, nzaaux mbuo, fioux mbuo nzengc daaih nyei njuov wuov. Ndau wuov nyei, laiv aac, tov setv mbuo naaiv liuz, mbuo bieqc norm leiz-baaix daaih aengx borqv mingh. O, nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, dorh jienv mbuo ih muonz oc daaih mangc taux gapv-jaaix caux hmuangv doic oc. Hmuangv doic wuonv hei fai njang-laangc fai maiv horpc fiem dongh eix fai oc, naaiv se yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz nyei eix leiz fiem-fingx zoux cuotv daaih liuz ziouc haih duqv hmuangv doic longx fai maiv longx yiem mbuo nyei eix leiz, yiem mbuo fiem-fingx liuz. Yiem naaiv kang gorngv oc, hmuangv doic nyei cien se longc jienv haic yiem laanh laanh mienh nyei ziangh maengc. Liuz aengx caux yietc kang hnamv taux wuov hmuangv doic longx nyei cien caux wangc siangx nyei jiu tong benx wuonv haic nyei gorn-ndoqv bun yietc zungv. Lengc jeiv nyei yie hnamv taux mbuo ganh nyei hmuangv doic yietc zeiz liuz, yie aengx hnamv taux, hnamv jienv mingh oc, jangx taux wuov nyei muoz-doic aqv, nyei muoz-doic nyei cien fai, yie maaih biei dauh gorx, yietc dauh dorc, liuz yie benx dorn-laai. Naaiv deix gorx naaiv gengh buatc ninh mbuo maaih hnamv bun taux yie oc. Hnangv lengc jeiv nyei jiex daaih oc, dongh yie nzuonx biauv mingh qiemx zuqc tengx nyei gong aqv. Gengh buatc muoz-doic oc, ninh mbuo yiem laangz nyei naaic tov ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, ninh mbuo gengh guangc jienv ninh mbuo nyei gong liuz daaih tengx yie oc. Biei dauh gorx wuov hnoi yie zoux norm liuh oc, zoux norm liuh wuov nqa'haav biauv-nqaang, ninh mbuo yaac tengx jienv yie oc. Biei dauh gorx daaih tengx jienv yie. Liuz yie aengx qiemx zuqc zoux norm liuh wuov ndiev wuov ndiev ndeic oc. Ninh mbuo aengx naaiv deix biei dauh goix mingh tengx jienv yie liepc caa caux njien die biei biaa juqv dauh. Yie mingh zueiz jienv ga'ndiev mangc faaux oc, ninh biei dauh goix yiem jienv guaic biauv-ngorh, maaih deix tengx gomv, maaih deix tengx cunv. Yie gengh haiz, o, mangc mangc liuz yie gengh duqv Tin-Hungh nyei fuqv se hmuangv doic longx nyei cien. Liuz aqv, ninh mbuo gengh tengx baeqc baeqc tengx yie oc, weic zuqc yie benx dorn-laai daaih nor, ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv yie mv nangc maaih banh zeic, mv nangc maaih qaqv. Liuz ninh mbuo gengh mv nangc maaih hnangv nyungc gorngv qaqv fai zoux, ninh mbuo gengh daaih tengx jienv yaac baeqc baeqc tengx yie oc. Liuz hnangv naaiv se benx buatc taux hmuangv doic nyei cien gengh longx haic nyei daaih maa, yaac njaaux dorh duqv ninh mbuo, ceix duqv ninh mbuo bun hmuangv doic hnamv jaax oc. Hmuangv doic hnamv jaax liuz yaac tengx hnangv yie qiemx zuqc nyei nyungc zeiv oc. Naaiv se gorngv taux yie qiemx zuqc nyei nyungc zeiv. Mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei bou nor, mbuo yaac zoux, mbuo yaac maaih zingx hnyouv nyei jauv nor maah oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc naaic, muoz-doic ih ganh nor mv nangc maaih nyaanh, mv baac muoz-doic ninh mbuo gorx deix nor ninh mbuo maaih banh zeic nyei zoux, ninh mbuo haih lorz nyaanh nyei. Yie qiemx zuqc nyaanh nor, mingh tov taux ninh mbuo, mv zeiz tov oc, mingh gaav taux ninh mbuo. Mv deix muoz-doic ninh mbuo bungx hnyouv yaac a'hneiv nyei bun mbuo dongh mbuo hnamv zaaic aqv. Hnangv naaic nor, hnamv zaaic dongh hnangv lengc jeiv nyei gorngv taux yie gomv norm biauv oc liuz, yie ganh mv maaih norm mbaatv, mv baac yie mingh naaic muoz-doic fiev gaav yietc 20 waanc duqv nyei fai, mv dauh 10 waanc nyei fai. Ninh mbuo a'hneiv nyei bun oc. Liuz hnamv, o, gengh muoz-doic nyei cien naaiv gengh longx haic, duqv haaix nor, laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh tengx laanh nyei hnyouv. Ga'kaeqv ndaangc yie, ndaangc yie gaengh hiuv duqv ga'kaeqv, yie laaic duqv ga'kaeqv naaic gengh maaih hmuangv doic longx nyei oc, maaih hmuangv doic, maaih muoz-doic longx haic, maaih domh mienh longx haic, ceix duqv ga'kaeqv ndongc naaiv longx fai buatc longx gorx. Mv baac nqa'haav yie tov zuiz nqa'haav ga'kaeqv gorngv liuz yie gengh, o, ga'kaeqv nyei fu'jueiv nyei maengc naaic gengh korv-lienh nyei oc. Mv baac nyei maengc nyei ganh, ih zanc nor korv-lienh deix, korv-lienh yie nyei oc. Mv baac fu'jueiv nyei ziangh hoc ninh gengh maaih muoz-doic, maaih die maaih maa dongh ninh mbuo, hnangv jangx gorngv duqv goux longx, duqv nyanc beuv, duqv bueix longx, yaac mv zeiz gorngv fu'jueiv yaac zuqc zoux gong wuov nyungc. Hnangv naaiv naaiv se buatc gorngv hmuangv doic nyei cien naaic gengh longx haic oc ga'kaeqv. Laanh maaih gorngv naaic zuqc haaix lorqc, yie buatc meih naaiv gengh Tin-Hungh hiuv duqv meih benx dorn-laai, mv bei zeix en zeix fuqv bun meih camv haic. Mv gorngv taux wuov meih nyei hmuangv doic meih gorx buo biei laanh naaic, hnyouv longx caux meih. Yie buatc meih nyei ndau wuov m'sieqv dorn nyei bung, meih m'sieqv dorn wuov bung nyei gapv-jaaix nor maah, ndau wuov meih nyei gorx, meih nyei, meih maaih muoc nyei fai? Nauz, maiv oc, ninh maaih gorx caux nauz. Ninh maaih gorx caux nauz oc. Yaac buatc, o, za'gengh longx haic, meih maaih m'bung nyei ndau wuov ndau-touv fai maaih m'bung nyei cien-ceqv yaac buatc za'gengh longx nor maah. Hnangv yie nor, mienh mv bung nor haaix duqv lorz deix nyei. Lorz deix nyei, yie maaih zuqc ndau wuov benx zuqc nyei m'sieqv dorn wuov bung. Yie daaih heuc nyei ong-daa fai nyei maa-buoc mbuo naaic, yie heuc maa-buoc fai fin-saeng aqv? Yie heuc maa-buoc fai? Maa-diev. Tov zuiz. Maa-diev. Yie ninh nyungc nor zoux maa lorqc. Taux ih zanc mv baac daaih caux mbuo daaih buangh doic naaiv daaih qapv aqv, buangh doic naaiv daaih qapv aqv. Caux ndau wuov nzunc baav naaic nyei dorc mbuo benx deix mv baac janx-dorc mbuo, caux ninh mbuo daaih, mbuo daaih funx ninh mbuo benx mbuo nyei mienh muoz-doic mi'aqv. Yie gauh nitv fatv domh bung, weic zuqc m'bung naaic mbuo sienx Ziouv nor mbuo gauh haiz hnyouv nitv fatv haic. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnyouv hnangv nor. Liuz nor zinh jangx laah ndau wuov fin-saeng gorngv joux waac nor yie haiz za'gengh haiz baqv taux hnyouv nyei, za'gengh zien haic. Gorngv taux gapv-jaaix, dongh gapv-jaaix joux waac. Fin-saeng gorngv gapv-jaaix joux waac naaic mv zeiz dangv, mv zeiz dangv jienv mbuo fai mv bun mbuo jiex norm gapv-jaaix fai mv bun mbuo jiex mv bung, fai benx hnangv gorngv se gorngv maaih nyungc gapv-jaaix nor benx win-wangv mi'aqv oc. Mv baac zuqc ndau wuov nyungc gapv-jaaix naaic benx zuqc ndau wuov benx mbuo nyei gapv-jaaix, mbuo horpc zuqc mingh, horpc zuqc zoux, horpc zuqc mingh taux m'deix gapv-jaaix naaic mbuo nyei buonc aqv, mbuo oix zuqc mingh zoux. Mv zeiz gorngv mbuo nyei m'deix naaic benx mbuo nyei gapv-jaaix, mbuo horpc zuqc mingh m'deix dorngx mingh zoux m'deix douc gong fai m'deix bouc ndau mbuo yaac mv mingh. Naaic mbuo ndortv zuqc mbuo nyei gapv-jaaix nyei gong mi'aqv. Hnangv gorngv benx hnangv gorngv liangx-ndeic fai nor mbuo benx zuqc mbuo nyei buonc mbuo oix zuqc mingh zoux nyei aqv. Mbuo nyei gong mbuo oix zuqc mingh zoux. Yie Cuotv jangx hnangv janx waac gorngv, yaac waac gorngv getv oc, getv mv norm ndau wuov, hiuv duqv mv norm joux waac za'gengh zien haic, za'gengh longx haic, siang-bieqc hnyouv taux mv deix jauv. Yie hnamv daaih mienh muoz mv baac maaih camv nyei, mienh muoz yiem mv baac camv nyei, dongh mv gaengh bieqc hnyouv taux dongh gapv-jaaix mv joux waac. Gapv-jaaix se ndau wuov nzieqc nzieqc nor mbuo gorngv lungh gorngv, o, mbuo gapv-jaaix dangv jienv, mv bun mienh bieqc mbuo nyei dorngx, mbuo mv bieqc mienh nyei dorngx hnangv nor dangv jienv mv zeiz. Se janx nor gapv-jaaix mbuo nyei buonc mbuo nyei ndau mbuo horpc zuqc zoux, yaac zuqc horpc zuqc zoux. Hieh bieqc hnyouv taux norm gapv-jaaix nor gengh haiz zien haic oc, fin-saeng aac, za'gengh zien haic, za'gengh longx haic. Mbuo horpc zuqc zoux mbuo nyei buonc nyei gapv-jaaix nyei ndau, mbuo nyei gong mbuo horpc zuqc zoux. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic nyei ndau wuov buonc baav dorngx mbuo mv horpc zuqc zoux, mbuo mv horpc zuqc tengx, mv horpc zuqc bieqc, mbuo yaac daaih zuqc mv zuqc zoux. Mv baac mbuo nyei buonc mbuo oix zuqc zoux. Naaiv se gapv-jaaix nyei jauv. Naaiv za'gengh bieqc hnyouv. Fin-saeng, yie bieqc hnyouv nor zuqc nyei fai? Naaiv yie sorpc duqv paanc nyei fai? Duqv 100% mi'aqv loh, 100 gouv mi'aqv. Zeiz nyei hnangv gorngv gorngv nor, gapv-jaaix naaic se dengv mbuo zoux longx wuov bung ceix mbuo nyei hmuangv doic jaa longx faaux. Liuz dangv jienv mbuo dongh haih haaix nyungc dongh benx waaic nyei jauv, mv bun mbuo zoux m'deix weic hoic zuqc mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv naaiv se gengh benx longx haic nyei. Hnangv nor, mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mbuo bieqc daaih duqv juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix oc, hmuangv doic nyei gapv-jaaix bun mbuo dorh mingh zaah mangc gaax oc, zaah mangc gaax mbuo hnangv jangx nqa'haav laai wuov fin-saeng gorngv zuqc mbuo gengh nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic. Mbuo mangc gaax, zaah gaax mbuo nyei hmuangv doic oc, mangc gaax mbuo benx nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic fai nyiex zuqc wuov zuiz, wuov fin-saeng gorngv zaah zuqc gapv-jaaix nyei hmuangv doic oc. Wuov maaih ziex nyungc nyei, nyungc zeiv taux ziex nyungc nyei la'ngopv henv, gorngv zuqc hiemx, ngopv henv, wai henv, ga'qiex beqv, nzaeng hingh, lueic, jaiv sin liouc, hnyouv maiv zingx, pienx mienh, mbuov, buo ngau, buo ngau, naaiv deix ziex nyungc, naaiv deix ziex nyungc, mbuo ganh zaah gaax mbuo ganh oc, mienh muoz zaah gaax mbuo ganh oc, tov Tin-Hungh tengx jienv mangc gaax mbuo yiem nyei hmuangv doic nyei gapv-jaaix. Liuz yaac caux jienv jangx fin-saeng gorngv taux oc, longx nyei bung dongh mbuo oix zuqc maaih nyei yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz nyei gapv-jaaix oc, caux fu'jueiv oc, caux hmuangv doic, hnangv jangx fin-saeng gorngv hmuangv doic naaic gengh jangv nyei, caux die maa, caux muoz-doic. Mv zeiz gorngv mbuo guangc muoz-doic mv mingh lorz cien lorz ceqv aqv, daaih kungx mangc jienv mbuo ganh i hmuangv lorz jienv, mv gunv mienh muoz mv zeiz, mbuo oix zuqc aengx lorz mienh muoz nyei oc. Hnyangx dong fai maaih yinh maaih wuic, wuov mbuo nyei muoz-doic maaih jorm maaih namx, fai dongh ninh mbuo a'hneiv nyei ziangh hoc mbuo yaac mingh caux jienv ninh mbuo a'hneiv, dongh ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc, nzauh nyei ziangh hoc mbuo yaac mingh caux jienv ninh mbuo nzauh kouv. Liuz se gorngv mbuo hnangv naaic nor zoux, yiem hnangv jangx gorngv nor, yie gengh laengz zingh Tin-Hungh duqv i bung nyei cien, i bung nyei muoz-doic, i ganh nyei bung nziaamv-fei nyei muoz-doic cien-ceqv oc, aengx caux jienv sieqv dorn nyei bung nyei muoz-doic cien-ceqv, ninh gengh longx haic oc. Hnangv nor mbuo mv zeiz gorngv kungx yiem mbuo ganh nyei, mv gunv cien, mv gunv ceqv oc, yie mv guen meih, meih mv guen yie, mv deix oc. Mbuo zuqc lorz cien, jiu tong, buang doic, gorngv waac, liuz dih hnoi mbuo qiemx zuqc gaav nyaanh mbuo ziouc gaav duqv. Liuz naaiv se benx longc jienv hnangv nor mbuo oix zuqc mv dungx la'kuqv oc, mv dungx la'kuqv maaih cien tengx jaax liuz aengx caux jienv mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, mbuo nyei fu'jueiv oc, yiem caux mbuo nyei fu'jueiv die maa laaix kaeqv. Laanh se jangx fin-saeng gorngv taux ndo wuov yie duqv ih muonz duqv hoqc cuotv camv nyungc nyei lorqc. Gorngv taux norm bingv, za'gengh benx zuqc waaic nyei bingv fai maiv longx nyei bingv, dongh ndo wuov mbuo nyei die fai mbuo nyei ong-taaix, mbuo nyei, mv zeiz, mbuo nyei ong, mbuo nyei die fai mbuo nyei maa zipv zuqc norm bingv daaih naaic, benx zuqc norm fiem-fingx daaih nitv jienv mbuo. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo mv sienx Ziouv, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo zoux ziex nyungc maiv horpc Tin-Hungh nyei ndo wuov hnyouv, zoux maiv horpc nyei jauv camv haic. Nor ninh nitv jienv mbuo, mbuo siang-sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo oix zuqc zorqv norm bingv guangc ndutv mbuo nyei sin naaic, gengh haiz aqc haic, za'gengh haiz aqc. Yie hnamv daaih ziex dauh mv baac za'gengh haiz aqc taux norm dorngx, weic zuqc die maa oc, zoux nyei sic mbuo buatc maiv horpc, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, nzunc baav mbuo yaac corc maaih hnyouv fai mingh taux deix jauv zoux bung nyei jauv nyei aqv. Mbuo mv zoux mv baac mbuo oix zuqc hingh taux deix mv deix bingv naaic. Hnangv gorngv mbuo weic zuqc mbuo yietc dauh mienh naaic cuotv seix daaih mbuo daaih zipv daaih nyei nziaamv-fei fai zipv daaih mbuo nyei hoqc hiuv nitv fatv nyei jauv naaic, mbuo zanc naaic bieqc mbuo nyei maengc mi'aqv, bieqc mbuo nyei maengc, mbuo daaih zuotc jienv aqv, zatv jienv mbuo, mbuo laaic duqv mbuo mv oix zoux mv baac nzunc baav naaic maaih haaix norm mingh mingh nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih se gorngv meih hnangv laah hnangv meih nor se benx wuov, meih die meih maa mbuo sienx Tin-Hungh daaih, meih mv baac meih benx zuqc norm longx nyei bingv, hoqc longx nyei wuov nyungc zeiv mi'aqv. Meih hungh hec duqv yiem laamz, meih mv zuqc haaix yangh dorngc jauv. Se gorngv kov loh jiez gorn sienx Tin-Hungh daaih wuov deix, da'yietv baan sienx Tin-Hungh daaih deix, za'gengh aqc, za'gengh aqc nyei oc. Yie buatc ziex dauh wuov ziex norm hmuangv doic hnangv naaic nor, ninh mbuo nyei maaih mv yaauc nyei bingv nor hoic jienv ninh mbuo. Nor buatc ninh mbuo nyei maengc za'gengh ei deix ninh mbuo nyei wuov die maa ong mbuo bung nyei jauv. Nqa'haav ninh mbuo hingh nor, ninh mbuo fu'jueiv jienv naaic hingh jienv mingh wuov douc, mv deix bingv jienv naaic mv haih borqv jienv mingh, mv haih mv deix zuiz jienv naaic haih ndutv ninh mbuo maengc nyei. Tin-Hungh ganh haih tengx mbuo zoux mv deix bingv, waaic nyei bingv benx longx nyei bingv hnangv lorqc laah. Fin-saeng gorngv naaiv haiz gengh haiz zien haic. Gengh laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Ih muonz mbuo bieqc daaih duqv gapv jienv juangc jienv buangh doic yaac hoqc taux gapv-jaaix yiem hmuangv doic ga'nyuoz longc jienv haic oc. Liuz mbuo ganh zaah gauh oc, zaah gauh mbuo hmuangv doic, mbuo maaih nyei cien longx nyei jauv fai ceix hmuangv doic longx mingh bung fai, fai mbuo nyei hmuangv doic gengh kungx mingh caeqv mbaaix maiv orn-lorqc wuov deix, mbuo yaac zuqc zaah mangc zaah liuz mbuo cingx daaih haih bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo, dorh jienv mbuo, mbuo cingx daaih haih maaih wuonv nyei hmuangv doic yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Hnangv naaiv nor, ih muonz fin-saeng aac, fin-saeng nyei maaih deix nyungc nzutv zunv nqa'haav laai fai, fai aengx gorngv nqa'haav laai nyei waac oc. A'hneiv duqv ceix jienv mbuo mangc taux camv nyungc cong-mengh nyei waac dongh Ging-Sou duqv fiev daaih bun mbuo. Yie ganh yaac maaih camv nyungc nyei waaic nyei bingv dongh yie oix zuqc borngz yiem yie nyei hmuangv doic, oix zuqc ndo wuov tov Tin-Hungh tengx jienv zorqv cuotv yiem yie nyei hmuangv doic. Yietc nyungc bingv dongh, yietc nyungc bingv nyei mueix se yie nyei, weic zuqc yie nyei diex ninh benx zinh ndaangc ninh zoux jiex baeng, ninh yaac benx baeng-bieiv, ninh yaac benx laangh gox laangh ziouv nor, yietc nyungc ndo wuov se buatc ninh longc ndo wuov nyei hangh dauh hatc maaz hatc baeng, liuz maaih deix ninh yaac longc daaih hatc yie mbuo fu'jueiv. Liuz nor yie zieqv duqv gorngv yie zipv norm bingv daaih yiem yie nyei diex, yiem yie nyei maengc, yie zuqc hoqc borngz yiem naaic. Nor mbuo mouz laanh mienh maaih camv nyungc, maaih deix longx nyei bingv, maaih deix ndo wuov mv longx nyei bingv, dongh wuov mbuo oix zuqc zieqv, oix zuqc liuc leiz. Longx nyei mbuo siou jienv nzipc jienv mingh, zoux jienv mingh, mv dungx guangc. Dongh wuov waaic nyei mbuo gengh oix zuqc simv, oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo zorqv cuotv borngz taux hingh. Ok, hnangv naaic nor, setv mueiz oc, bun fin-saeng oix dorh mbuo daux gaux yiem ndaangc fin-saeng oix daux gaux nor, tov mbuo mengh deix fienx oc mienh muoz, yiem dinh norm leiz-baaix orqc, wuov mv gunv leiz-baaix hmz fai leiz-baaix hnoi oc, mbuo mv duqv daaih buangh oc, mv duqv maaih yiem naaiv dienx taaih njaaux oc, weic zuqc gauh-kaeqv yaac mv kungx orqc, yie yaac mv kungx orqc, hnangv naaiv nor, gauh-kaeqv yaac maaih gong liuz aqv, cuotv guoqv, hnangv naaiv ih ganh yaac maaih gong cuotv guoqv nor, hnangv nor dinh norm leiz-baaix oc, jangx jienv oc, dinh norm leiz-baaix saeng-faam se benx leiz-baaix hmz, mbuo yaac mv maaih buangh doic orqc. Liuz leiz-baaix hnoi saeng-hmz, mbuo yaac mv maaih buangh doic oc. Hnangv naaiv nor jiu tong daaih liuz mbuo aengx maaih maanc nzuonx daaih buangh doic yiem saeng-10 caux 12 orqc, saeng-10 caux 12. Zeiz nyei orqc kaeqv? Ok, hnangv naaiv se mbuox daaih mienh muoz oc, gorngv mbuo hiuv liuz mienh muoz lorz mv buatc nor gorngv, ei, mv deix gong-mienh aengx biaux njiec haaix aqv. Kangv dongh go aengx biaux njiec haaix aqv. Naaiv setv mueiz oc, juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux oc. Ndau wuov nyei, oix mbuox ndau wuov mbuo nyei caux jienv mbuo zimh muangx Ging-Sou nyei mienh, haaix zanc gorngv mv maaih dienx taaih nor, mbuo ndau wuov nyei se Tin-Hungh mv gaengh dorh mbuo faaux tin-dorngh mv baac benx ninh mbuo daux gaux weic mbuo nyei gong oc. Hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic hnamv mbuo lorqc, jangx taux mbuo, haaix zanc mv maaih nor, ndau wuov tov longc norm qangx daux gaux weic korv-kaeqv, daux gaux weic laai, daux gaux weic yie. Se mbuo a'hneiv nyei hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mbenc bun mbuo zoux jiex yiemc gong liuz, mbuo yaac maaih buonc juangc jienv dengv Tin-Hungh nyei gong. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, meih ganh njaaux yie mbuo, meih ganh fingv yie mbuo, yie mbuo longc nyei ziangh hoc beqv nyei, nangv nyei mv baac yie mbuo duqv hoqc mbu'ziex, yie mbuo yaac laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Kungx bangc meih njaaux yie mbuo, kungx bangc meih tengx yie mbuo, bangc Ging-Sou nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv, ceix yie mbuo faaux hnangv yie mbuo ganh kungx haih zoux mun yie mbuo ganh, haih zoux mun ganh dauh. Longx nyei jauv yie mbuo oix zoux mv baac maaih ziex nyungc yie mbuo zoux mv cuotv, zoux mv dunh yunh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ih muonz nyei Ging-Sou waac benx ndie zorc mienh muoz nyei hnyouv, yaac benx yietc nyungc za'eix fingv mienh muoz, bun ninh mbuo zieqv taux yiem ninh mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc ninh mbuo nzipc yiem domh mienh diex maac, ong-gux, muoz-doic, a'nziaauc doic daaih benx maiv zeiz longx nyei bingv yiem naaiv siang-njuov. Tin-Hungh mbenc daaih bun yie mbuo nyei siang-maengc siang-njuov naaiv, bun yie mbuo zieqv duqv liuz bun yie mbuo haih nyunc siev bun Tin-Hungh tengx yie mbuo zorqv cuotv, yaac bun yie mbuo zorqv banh zeic daaih borngz taux hingh dongh hoic yie mbuo nyei loz-maengc, loz-eix, loz-bingv wuov oc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, jiex mingh wuov norm leiz-baaix yie mbuo oix zuqc hietv njiec, maiv haih duqv buangh doic weic Ziouv Tin-Hungh ganh paaiv camv yiemc gong bun yie mbuo zoux. Korv-kaeqv caux laai yaac maaih ganh yiemc bung nyei gong oix zuqc liuc leiz. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh beu goux yienx jauv zaangc. Tov fin-mienh, Singx Lingh mingh ndaangc koi jauv bun dauh dauh Ziouv nyei gong-mienh, ninh mbuo koi nyei wuic, zoux nyei gong, zunh nyei doz, njaaux nyei jauv, taan nyei gong-bou. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh beu goux jienv, mv bun hiuang orqv wuov dauh mingh caangv, mv bun hiuang orqv wuov dauh mingh laanh jauv, mingh donv jauv. Yaac bun Ziouv nyei gong haih nqoi, bun yiem yiemc gong dingc daaih qiemx zuqc zoux wuov haih duqv zoux ziangx. Bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv ceng, duqv zipv taaih oc. Ziouv aac, yie mbuo bangc meih, kaux meih. Yaac tov juix mienh muoz-doic yietc zungv bun Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz nyei mienh muoz-doic maaih haaix dauh maaih mun maaih baengc, maaih zeqc naanc, maaih kuonx kouv, maaih you nzauh, maaih la'nyauv nyei sic kuonx jienv ninh mbuo, hoic jienv ninh mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh benx yie mbuo nyei ndie-sai, benx yie mbuo orn hnyouv sai, benx yie mbuo caangh laangh nyei sai, yaac benx yie mbuo nyei fin-saeng, tengx jienv dauh dauh. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc, yie mbuo mv dungx ndortv hnyouv weic zuqc Ziouv Yesu hnamv yie mbuo fih ndongc, hnamv yie mbuo fih hnangv. Mv maaih haaix nyungc benx cuotv yiem yie mbuo nyei maengc zoux bun Ziouv Yesu hnamv yie mbuo gauh zoqc. Hnangv naaic bun yie mbuo ganh lorz meih gauh camv, bangc meih gauh camv, sienx hnyouv meih gauh camv oc. Laengz zingh haic Ziouv aac, yie mbuo tov juix njiec ih muonz nyei gong-bou bun meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng camv oc. Fin-saeng ih muonz dorh njaaux taux gapv-jaaix caux hmuangv doic jauv za'gengh haiz orn ndiev hiuv camv nyei, hiuv camv nyungc. Laengz zingh. Hnangv naaiv mienh muoz mv baac hoqc hiuv duqv camv nyungc camv. Laanh aengx tov Tin-Hungh dorh jienv meih, dorh jienv mienh muoz yietc zungv mingh buangh mienh muoz yiem dinh norm guoqv oc. Baengh orn nyei, hiuv duqv gorngv meih mbuo camv dauh nyei cuotv jauv oc. Tov Tin-Hungh dorh jauv. Hnangv naaiv se, hnangv naaiv ih muonz se jiex deix mbuo naaiv oc. Mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz dauh dauh baengh orn nyei. Laengz zingh mbuo mv guangc yie mbuo caux jienv mbuo yiem taux ih zanc. Hnangv nor nqa'haav laai se muangx diuh nzung. Laanh bye bye mienh muoz, bye bye oc. Bye bye mienh muoz oc. yiem ndongc haaix nyei gong, yiem yie faaux taux meih. Mbong ndongc haaix nyei hlang, yie nyorngc maiv duqv. Yie gengh maaih lamh hnamv, haih faaux taux tin-dorngh, kungx Ziouv nyei mbuox njoux yie nyei maengc. Yiem wuom bieqc taux njang, ceix meih nyei en zingh, bungx nqoi yie nyei maengc caux lingh wuonh. Meih zoux nyei gong ziangh fiev jienv yie nyei maengc. Ziouv Yesu, ken yie bieqc sin daaih. Maaih haaix dauh mengh baeqc taux Ziouv nyei en zingh? Maaih haaix dauh nyei hnyouv haih camv duqv cuonx? Tin-Hungh yiem njang-laangc njiec taux naaiv baamh gen, dieh nyei weic yie, zipv yie nyei zuiz. Ziouv nzangc jaax biux mengh, yie duqv buangh zuiz-mingh. Maanc hungh nyei hungh heuc yie zingh mienh. Fei-fuqv nyei Njoux Ziouv bun yie benx mingh nyei. Ziouv Yesu, ken yie bieqc sin daaih. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv seng yie nyei limc mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, ken yie bieqc sin daaih. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv seng yie nyei limc mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, ken yie bieqc sin daaih. Lungh ndorm Ziouv daaih taux, ei Ziouv laengz nyei waac, meih biopv jienv nyei sin, jiex gaanv taux jiex. Ziex nzingc nyei ziangh hoc, haih domh sienx nyei jiex, janx-daic nyei zouc yaac maiv haih hoic yie. Lungh ndorm Ziouv daaih taux, ei Ziouv laengz nyei waac, meih biopv jienv nyei sin, jiex gaanv taux jiex. Ziex nzingc nyei ziangh hoc, haih domh sienx nyei jiex, janx-daic nyei zouc yaac maiv haih hoic yie. Ziouv Yesu, meih yietc liuz hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv seng yie nyei limc mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, ken yie bieqc sin daaih. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv seng yie nyei limc mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, ken yie bieqc sin daaih. Tin-Hungh, ken